Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupanya masyarakat Gampông Lam Jaban beucinta pantun. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyutammima makarimal akhlaq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Man a'zama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Wa qala baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis ukhra, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani tadkhulu ma'i fil jannah." Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, ya man huwa fi khalqihi muhit, ya man huwa fi dzatihil qadim, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi a'taihil khabir. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyul karim, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Mi dan ayah, ureuëng syik ulôn tuan ban bandum nyang dirahmati oleh Allah. Marilah di awal perjumpaan geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe, saban sabe sama sare tapeujoe po keu Allah Azza wa Jalla, nyang mana Allah sampoe bak malam nyang berbahagia nyoe mantong neubri keupada geutanyoe dua boh nikmat. Dua boh nikmat nyang begitu besar. Deungon dua boh nikmat tersebut geutanyoe hamba akan mendapat kebahagiaan di dunia, juga mendapat kemenangan di akhirat. Itulah nikmat iman dan nikmat Islam. Kemudian, nyang mana oleh Allah sampoe bak malam nyang berbahagia nyoe mantong neubri bak geutanyoe bersama, mantong neupeusinggah bak tuboh geutanyoe hamba saboh nikmat nyang begitu besar harganya, saboh nikmat nyang tidak ada arti kekayaan manusia, tidak berarti kehebatan seorang hamba, bahkan tidak ada arti harta kekayaannya yang berlimpah, melainkan dengan nikmat kesehatan. Maka syukur alhamdulillah, dengan nikmat kesehatan yang Allah berikan, bak malam nyoe oleh geutanyoe bersama ka dapat takumpul sejenak dalam keuheuningan malam, dalam suasana leupie. Nyoe banmandum hana laén dan tiada bukan melainkan karena cinta geutanyoe kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka nikmat kesehatan nyoe adalah nikmat yang sangat berharga dalam kehidupan. Cuba takalon keuadaan, keupeue arti keuhidupan geutanyoe kaya. Rumoh nyang taduek teuh meutingkat, moto nyang taék teuh jeuet meugantoe-gantoe uroe, bahkan meugantoe setiap saat. Tapi dikala nikmat sehat neucok pulang oleh Allah, meuheuet teuh keuneuk sie kaméng, Jangankan saboh pingan dua krek tapajoh meutimpan lam tika. Pakon? Kolesterol, nikmat sehat neucok pulang oleh Allah. Maka ureuëng siulôn tuan nyang Allah peumulia, pajan barô teurasa geutanyoe beuharga nikmat sehat nyan? Di saat geutanyoe tapajoh dua krek sie kaméng, kemudian iék darah ukuran 250, rubah lam palang mon, ibeuet oleh suami imé u rumoh sakét, ataupun nyang lakoe ibeuet lé peurumoh ngon aneuk imé bak rumoh sakét meuraksa. Hana mampu di rumoh sakét meuraksa karena hana meucukupi alat. Kemudian dirujuk dimé keudeh u rumoh sakét Zainal Abidin. Sigoe minggu meulingkeue keu minggu keudua sampai trok bak minggu nyang keulhèe. Setiap namanya manusia pasti ada rasa jenuh dan bosannya. Ikheun lé peurumoh bak dokto, "Pak Dokto, neupeuidhin lakoe lôn keudeh lôn puwoe bah lôn rawat jalan." Hingga dipeugöt siôn surat dipeuidhin lé dokto bahwa suami geutanyoe jeuet rawat jalan. Ho ureuëng agam, trok u rumoh geutanyoe nyang ka singét babah keunong peunyakét stroke. Su teuh hana jeulaih lé, babah ka meureuneng-reuneng, meureuneng-reuneng. Poh 10 beungoh iadèe lé ureuëng inong. Lheueh iadèe tanyoe, iadèe ija. Seupôt uroe keudeh ikot ikheun lé aneuk, "Mak, mak, lagèe ka reudôk ayah bak uroe." Geuseuôt lé mak, "Alah hai aneuk meutuwah, ka kot meusigoe ngon ija ju keudeh." Maka na nyum lom ureuëng agam tanyoe watèe hana lé sehat. Hana. Siat sagai tiga geutanyoe mi dan ayah. Umu 50, laju keunong peunyakét stroke, meutimpan lam tika. Maka harôh mantong masa nyawöng dikandong badan, keuseuhatan mantong geubri lé Allah. Di masjid lam sigoe minggu na geupeugöt peungajian. Keumudian bak gurèe geutanyoe dayah pih teuma na geupeugöt peungajian. Nyang inong-inong lôn yakin pih sigoe minggu sigoe na geupeugöt peungajian. Maka tahadiri peungajian untuk sah ibadah. Bèk sampai watèe singoh sakét teuka barô tabeurandai, "Ya Allah, seandai jih lôn sehat akan lôn jak Jumat. Seandai jih lôn sehat lôn hadir majlis taklim. Seandai jih lôn sehat lôn jak Samadiyah." Tapi hana lé arti, keuseuhatan ka neucok pulang oleh Allah. Udép geutanyoe siat sagai mi dan ayah. Geubri udép geutanyoe siat sapoe lé Allah. Maka deungon udép nyang siat nyan, apabila tapoh peurgunakan udép, akan bahagia geutanyoe singoh dikala tawoe bak Allah. Maka beutateupeue dunia. Apa itu dunia? Ad-dunya mazra'atun lil akhirah. Donya nyoe adalah teumpat geutanyoe beucocok tanam untuk tawoe keumbali keudeh u akhirat. Maka uroe nyoe peue nyang tacocok tanam di dunia? Apabila masa lam donya na taibadah, dikala tatôb mata tawoe bak Allah, maka akan meurumpok hasil ibadah nyan tamong dalam syeuruga Allah. Begitu juga sebaliknya, ketika udép di dunia han tatem ibadah kepada Allah, malah murka kepada Allah, dikala tawoe bak Allah singoh akan mendapat siksa dan azab Allah yang begitu besar. Mi dan ayah ureuëng syik lôn tuan nyang Allah peumulia. Maka keunan ikheun lé ureuëng kheun, kiban ikheun, meunoe ikheun. Hana treb watée, hana treb tempo. Jeuet nyan. Apa han jeuet lagu pre? Geutanyoe tawoe u alam baqa. Kadang cit malam, kadang cit uroe, bak Tuhan sidroe ka neurahsia. Oleh seubab nyan, ingat hai adoe, keu uroe dudoe pangkai tamita. Peubuet seumbahyang malam ngon uroe, bék sabe laloe setan peudaya. Bék sabe laloe setan peudaya. Óh teubiet mata meukrosok rukung, saleuem malaikat ba. Inong nyang tari intan beurlian, ban bandum nyan ka gob Po Atra. Inong nyang tari intan beurlian, ban bandum nyan ka gob Po Atra. Maka ureuëng syiek lôn tuan, seumasa geubri keuseuhatan oleh Allah, maka taibadah seumampu mungkin. Harta dikala tatôb mata tawoe bak Allah, peurumoh nyang tari ho gata ureuëng agam. Dikala tatôb mata tawoe bak Allah, nyang takeubah uroe nyoe fasilitas keuhidupan cukup mewah, moto Fortuner, moto Toyota Alphard, moto Pajero Sport nyang takeubah, peurumoh teuh pih cukup tari. Dikala tatôb mata tawoe bak Allah, man mandum nyan tinggai Abu Meutuah. Ulôn le-le harta bacut cit hanjan 44 kai tamong WA laén. Hana peungieng keunoe. Takeubah ulôn teubai-teubai boh mieng bacut, cukup weueh tanyoe ureuëng agam. Gohlom 44 nyan aneuk-aneuk muda nyang beu-o-beu-o keu keunan di peutoe. Ikheun bak aneuk muda hai peue na keudeupeue kah? Cukah jih ka janda. Oh. Nyang teubai boh mieng nyan ka janda. Wah, budi. Na WA bak kah? Ai mita WA. Nyan aneuk muda nyang beu-o jikatan bu laén. Tanyoe pajan taték. Malam Jumat talakée idin bak Allah, "Ya Allah, neupeuidin ya Allah, lôn jak saweue aneuk ya Allah, lôn jak saweue peurumoh ya Allah, lôn jak gadée sikrek dua doa bak aneuk ya Allah." Oh, trok u rumoh takalon peurumoh nyang beureukat geutanyoe peuluk uroe nyoe dipeuluk lé gob. Spring bed bagai cukup empuk beureukat tanyoe nyet-nyet uroe nyoe dinyet-nyet lé gob. Moto cukup lagak beureukat tanyoe ék uroe nyoe ék lé gob. Rumoh ubé raya beureukat tanyoe duek uroe nyoe gob ya tutoe ék kong keunan rumoh peurusahaan. Maka na seudeh, seudeh. Maka meunyoe seudeh ureuëng syiek lôn tuan nyang Allah peumulia, harta neupeusinggah lé Allah, masjid nyang gohlom lheueh tasumbangkan keu masjid, tawakafkan keu masjid, dikala maté tawoe bak Allah, nyan kheueh nyang akan peuseulamat geutanyoe dikala geuseu oleh malaikat Allah. Mi dan ayah ureuëng syiek lôn tuan nyang Allah peumulia. Kemudian, salam ma'asalam hana tuwoe cit geutanyoe bacakan dan geutanyoe alamatkan kepada sidroe tokoh revolusi Islam yang lahir beliau sesudah ayahnya tiada dan besar beliau pula bukan dalam pangkuan ibu yang tercinta, di mana kisah dan perjuangan beliau yang selalu dibendungi awan hitam kepedihan dan dihadang oleh jurang kepahitan. Tetapi beliau tetap sabar dan taat dalam memperjuangkan agama Allah. Untuk tegaknya agama Allah, kalimatul haq, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kemudian, salam ma'asalam hana tuwoe cit geutanyoe bacakan dan geutanyoe alamatkan kepada al dan sahabat beliau, sahabat Rasulullah yang ka setia membantu perjuangan Rasulullah dalam mengibarkan bendera agama Allah, dalam mengibarkan bendera tauhid la ilaha illallah. Bahkan mereka itu sahabat pernah berkata, "Muhammad, lanjutkan perjuanganmu Muhammad. Boleh gata Muhammad, nyawöng kamoe para sahabat." Maka begitulah kesetiaan sahabatnya dengan Rasul. Gunung sama mendaki, jurang sama menurun, laba sama membagi, rugi sama menanggung. Itulah sahabatnya Rasul, sahabat yang begitu setia. Dubna kesetiaan sahabat dengan Rasul di Teungku. Bak saboh uroe keujadian mi dan ayah, di saat rumoh Rasulullah, dikala Rasul ka neuba dakwah secara terang-terangan saat nyan. Kemudian rumoh Rasul ka dikeupung oleh kaum kafir jahiliyah. Bahkan watée nyan ka marak, na pembesar-pembesar agama kaum kafir. Bahkan mereka mengadakan undian, "Siapa yang berani memisahkan kepala Muhammad dengan badannya, maka akan aku berikan jabatan kepada dia. Siapa yang berhasil memisahkan kepala Muhammad dengan badannya, akan aku berikan kekayaan kepadanya, akan aku berikan kehebatan kepadanya." Maka watée saat nyan meulomba-lomba kaum kafir untuk poh Muhammad. Maka saat nyan Nabi geutanyoe mi dan ayah dalam keadaan ngon Muhammad dengan Saidina Ali, kemudian beserta dengan Abu Bakar, neudueklah dalam saboh rumoh Rasul. Neukalon lé Nabi ilingka rumoh ka peunoh oleh tentara. Neukalon u sampéng pun ka banyak tentara. Neukalon u ie pun ramé tentara leungkap deungon seunjata. Ukeue rumoh peunoh tentara, u likot rumoh pun peunoh tentara. Maka peue neukheun lé Rasul, "Ali, uroe nyoe ka kheueh malam nyoe, lôn deungon Abu Bakar ka trok watée lôn hijrah keudeh u kota Madinah. Maka bak malam nyoe lôn harôh lôn meulakukan hijrah u kota Madinah. Akan lôn beurangkat deungon Saidina Abu Bakar. Teuma lôn tanyong bak gata Ali." "Ali." "Na lôn ya Rasul." "Bersediakah Ali, engkau tidur pada tempat tidurku?" Nyan ban neutanyong lé Rasul. Peue neujaweueb lé Ali? "Muhammad, kalau untuk perjuanganmu Muhammad, nyawa akan aku taruhkan Muhammad, lanjutkan perjuanganmu Muhammad." Maka saat nyan mi dan ayah, kaum kafé nyang ka dikeupung rumoh Nabi geutanyoe, kemudian neubaca doa dalam surat Yasin oleh Rasul, neusipreuk abée ateueh kaum kafir, hingga seupôt mata kaum kafir saat nyan, neuteubietlah Rasul deungon Saidina Abu Bakar. Kemudian dikala para kaum kafir leungkap deungon seunjata mereka sadar, pugoe ngon, "Hai, hai, hai, beudôh, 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 beudôh mandum, hai, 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 hai. Jak, tanyoe tugaih droe, tugaih droe tapoh Muhammad." Kemudian ban dikalon rot pintoe, ternyata bak teumpat éh Muhammad mantong na ureuëng éh, hana jiteupeue nyan Saidina Ali. Prum itrom pintoe, watée itrom pintoe, isuet peudeueng nyang begitu tajam. Watée jisuet peudeueng nyang cukup tajam, neubuka seulimut lé Saidina Ali. Watée neubuka seulimut, ternyata dalam seulimut ka Saidina Ali. Geutanyong lé Saidina Ali, "Wahai kaum kafir, apa hajat kalian masuk ke dalam rumah Muhammad?" Iseuôt lé kaum kafir, "Aina Muhammad? Di mana Muhammad?" Neukheun lé Saidina Ali, "Wahai kaum kafir laknatillah, apa urusanmu dengan Muhammad? Kami ingin membunuh Muhammad. Kami ingin memisahkan kepala dengan badan Muhammad. Muhammad telah membawa agama baru. Muhammad telah memisahkan umat. Maka hari ini kami akan memotong takue Muhammad. Kami akan memotong leher Muhammad." Geuseuôt lé Saidina Ali, "Wahai kaum kafir, kenalkah kalian dengan pedang Zulfaqar? Tidak tahukah kalian betapa banyak pembesar-pembesar kafir yang mati dengan pedang Zulfaqar Saidina Ali? Peu kheueh uroe nyoe na hawa woe ngon ulée? Peu hawa woe badan mantong tinggai ulée?" Geuseuôt lé ureuëng kafé, "Hana Ali, kamoe woe ju Ali." "Beurangkat! Éh lé kubileung bak ina lé nyoe, beurangkat!" Beudôh kaum kafir plueng watée nyan kareuna yö keu Saidina Ali. Teuma lôn tanyong bak ureuëng gampông Lam Jabat uroe nyoe, "Mak, na cinta keu suami?" Seuôt hai bèk teungeut goe. Na cinta keu suami? Na brat? Ah, tabuktikan ureuëng. Oh, ragam sikalon peugah cinta. Mak, na teuingat droe jameun watée masa konflik? Inoe na konflik? Na. Bak kamoe ideh Geumpang ukuran ureuëng toh ék lam tika. Geukheun lé lakoe, "Bang, sakét ék." Geukheun lé lakoe, "Sama, teuma han geujiteubiet han, pakon teuntara toh ju lam luweue." Nyan dum yö jameun watée masa konflik. Kiban han yö teungoh mangat taéh tanyoe ngon lakoe. Teungoh dalam keuadaan nyenyak tidur. Cuk, ayo, trôn. Dari cok ratah trôn, trôn. Kacruk, kacruk, kheun lakoe. Kacruk, kacruk, deh, kacruk. Cukup yö tanyoe watée masa konflik mi dan ayah. Teuma lôn tanyong bak ureuëng gampông, ureuëng inong gampông Lam Jabat. Meuseu geukheun lé lakoe, "Dek, gata na sayang keu lôn?" "Brat, Bang, sayang." "Keubiet sayang keu lôn?" "Sayang, Bang." "Bak dek teupeue uroe nyoe bak malam nyoe Bang payah beurangkat." "Pakon neubeurangkat, Bang?" "Abang poh 12 malam teuk akan trok pasukan Raider jak cok." "Pakon?" "Na info ipeugah abang Cuang, ipeugah abang awaknyan, maka harus bak malam nyoe tidak boleh tidak abang payah beurangkat daripada abang jak cok ikalon lé aneuk. Daripada abang imé keu mata aneuk, eunteuk seudeh aneuk, syok aneuk, rhot seumangat aneuk. Bah malam nyoe abang beurangkat adoe meutuwah." Geukheun lé ureueng inong, "Bèk, Bak. Bèk neujak, Bak. Tinggai lôn sidroe, tinggai lôn ngon aneuk, bèk neujak. Teuma daripada jak cok teuk poh 2 malam, kiban han kujak," geukheun lé lakoe. "Pokok jih bèk neujak, Bang. Adak jak cok, bai cok, pokok jih bèk neujak." Geukheun lé ureueng agam, "Ka jeuet meunyo han kabi jak. Lôn kuplueng siat jeuet, ka éh kah bak teumpat éh lôn jeuet." Peue geuseuôt lé ureueng inong? "Meunyo meunan Bang alasan, malam nyoe aju neutaleuek kèe neupeutak ma neuh. Ka nyan, neutem éh, yue éh bak teumpat éh lakoe watèe masa konflik." Hana seutia nyang lagèe seutia Saidina Ali keu Rasul. Maka Saidina Ali dalam perjuangan Rasulullah geutem éh bak teumpat éh Rasul demi untuk peuseulamat Rasulullah. Begitulah keistimewaan dan kesetiaan sahabat dalam perjuangan Rasul. Mi dan ayah ureueng syik ulôn tuan nyang Allah peumulia. Kemudian, doa geutanyoe bersama kepada para alim ulama, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin. Deungon beureukat mantong na para alim ulama, hingga mantong na geutanyoe teumpat tamurajaah sikrék dua huköm agama. Mantong na bak tateumayang nyang haleue, mantong na bak tateumayang nyang hareuem, mantong taturi teuh nyang meukruh, dan mantong taturi teuh nyang mubah. Teuleubeh huköm nyang na bak akhé zameun, peugah taleuek lhèe, peugah canggôk purée jeuet timon ié kupi, peugah taleuek lhèe jeuet woe keumbali. Huköm uroe nyoe nyang beurlaku mi dan ayah, teuleubeh huköm di Indonesia, khususnya di Aceh, uroe nyoe huköm nyang beurlaku teumpôi u ateueh, tajam keunoe u yup. Dikala para pengkhianat-pengkhianat bangsa, mereka mengkorupsi, menjadi koruptor, memakan harta rakyat, memakan uang rakyat, bahkan sigoe ikorupsi siteungoh nanggroe wadeuk rakyat. Dikala trok bak pengadilan, dikala trok bak pengadilan, ikot palée lé jaksa penuntut umum, bebas tanpa syarat. Tetapi di saat aneuk muda gampông lam jabat, iéh bak poh jaga lewat saboh manok, idrop manok, imeuleumak bak poh jaga, ikot palée lé jaksa penuntut umum, putéh ôk lam peunjara, kadang ma maté han meuteumé woe. Nyan keuh uroe nyoe huköm nyang beurlaku. Tunggu bagi mereka yang mempermainkan hukum Allah, akan tiba saatnya murka Allah. Watée maté singoh mata teusét, lidah teusuet, meugroh-groh, iteubiet ié babah, maté awaknyan lagée maté babi sisir, yakni bui seugot. Ka meuho ma, mi dan ayah ureueng syik lôn tuan nyang Allah peumulia, maka marilah deungon beureukat mantong na ulama, tapeutoe droe teuh deungon ulama. Ulama nyoe adalah warisatul anbiya, ulama adalah waréh para nabi-nabi. Ulama merupakan sirajan wa munira, lampu penerang bak teungoh umat. Maka selagi mantong na ulama mi dan ayah, jak tanyong sikrék dua huköm Allah untuk mangat sah ibadah geutanyoe, mendapat pahala nyang tapeubuet dikala tawoe bak Allah. Maka Nabi neupeugah dalam hadis, "Laulal ulama lakanan nasu kal bahaim." Seandai jih kon kareuna ulama mi dan ayah, sungguh manusia lam donya nyoe lagée binatang. Dub na mantong ulama lagée-lagée asée di ureueng lam gampông. Dub mantong na ulama lagée-lagée bui di ureueng. Padahai ulama mantong na, teuh bukti, teuh tanda. Uroe nyoe ikeue-ikeue ulama hana dikeumon lé peubuet maksiat. Uroe nyoe sajan-sajan ulama ikeue jeuet peubuet mungkar, maka hana iseugan lé keupada ulama. Ka trok Nabi kheun, "Laulal ulama lakanan nasu kal bahaim." Seandai jih kon kareuna ulama, sungguh manusia lagée binatang dum. Uroe nyoe ka trok, jangankan tan ulama, dub na ulama manusia leubeh bak binatang dum. Na gasa ma? Na gasa. Pane gasa? Bui, bui basa Aceh maka jih gasa. Nyan atu basa Indonesia jih kalon. Baby, na gasa. Na gasa baby. Asai ya. Asai basa Aceh. Nyan dapur Indonesia anjing, ka na gasa. Nyan keunoe awak Banda Aceh. Asai. Na gasa jih. Mana tran basa Pidie maka jih gasa asai ya. Ka meuho. Min an deungon lé yo. Mi dan ayah ureuëng syik lôn tuan nyang Allah peumulia. Maka sabe-sabe tameulakée bak Allah, tameudoa bak Allah. Mudah-mudahan ulama geutanyoe beugeubri panyang umu lé Allah, beusabe dalam keadaan sehat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, takzim yang mulia, terutama kepada Bapak Geuchik selaku ureuëng syik geutanyoe bersama. Kemudian, takzim yang mulia kepada gurée geutanyoe, cucu Rasulullah Said Muhammad. Kemudian, takzim yang mulia kepada Imum Syik. Kemudian, takzim yang mulia kepada tokoh-tokoh masyarakat nyang na bak teumpat nyoe, tuha peuet, tuha pakat, tuha adat dan beserta jajarannya. Kemudian, takzim yang mulia kepada remaja masjid. Kemudian, takzim yang mulia kepada ketua PHBI. Kemudian, takzim yang mulia kepada gurée-gurée kamoe nyang na bak teumpat nyoe, abi, abati, walid, walidi, abiya, beserta banmandum pimpinan-pimpinan balai pengajian. Kemudian, takzim yang mulia kepada ketua panitia pelaksana. Kemudian, takzim yang mulia kepada ketua pemuda beserta banmandum anggota pemuda, juga takzim yang mulia kepada ketua pemudi, juga banmandum anggota pemudi. Dengan berkat kekompakan dan kerjasama pemuda dan pemudi, hingga terbentuklah acara bak malam nyang lagée nyoe rupa, nyang ka neuhiasi panggung nyang cukup sederhana tetapi indah, nyang ka neuhiasi panggung dengan lampu yang berjalan-jalan, kemudian neusediakan bungong, bungong pun mandum asli, hana nyang rakitan. Kemudian nyang ka neupeugét panggung seakan-akan bagaikan pelaminan pada hari mempelai, acara dakwah geutanyoe toe dengan binéh jalan. Nyoe banmandum dengan berkat kekompakan dan kerjasama para pemuda. Maka geutanyoe pemuda, beujeuetlah pemuda nyang lagée neukheun oleh Rasulullah, "Ad-dinu biyadil fata." Kompak agama adalah bak jaroe pemuda. Maka tanyoe pemuda, beujeuet pemuda nyang cinta kepada agama, beujeuet kepada pemuda nyang membantu agama, nyoe kheueh pemuda nyang neubanggakan oleh Rasul. Maka tanyoe pemuda beulayak jih lagée u muda, ié mamèh asoe meurasa. Bék geutanyoe pemuda umu sagai muda, tapi lagée u groh, ié becung asoe payah beuh. Tetapi lôn yakin pemuda lam gampông nyoe luar biasa, kompak dan kerjasama yang begitu luar biasa. Menurut geupeugah lé Pak Geuchik meunoe, luar biasa aneuk muda lam gampông nyoe, kompak dan kerjasamanya luar biasa di Kota Banda Aceh. Maka mi dan ayah ureuëng syik lôn tuan nyang Allah peumulia. Kemudian, takzim yang mulia kepada Teungku Protokol yang telah memprotokoli nama baik ulôn tuan. Kemudian, takzim yang mulia kepada aneuk geutanyoe nyang baca Al-Quran bunoe. Nyan aneuk geutanyoe, mak? Nyoe, nyan neukalon luar biasa. Ubé ka lôn jak hai Teungku Imum dakwah, hana lom dakwah lam gampông nyan, awak beuet awak gampông droe, banmandum sewa. Tapi alhamdulillah bak gampông Lam Jabat malam nyoe lôn kalon, nyang beuet awak gampông droe, luar biasa lôn bak kudeungoe bunoe ibeudôh bulée. Keucuali bak tan bulée hana jiteupeue beudôh. Nyan dub seumangat mi dan ayah. Kemudian takzim yang mulia kepada adik-adik bunoe nyang ka membaca kasidah, luar biasa, banmandum nyoe berkat kerjasama dan kekompakan. Kemudian takzim yang mulia. Keu ureuëng po son. Ureuëng po son dari beungoh-beungoh kan, tan soe takzim-takzim yang mulia. Maka takzim yang mulia kepada ureuëng po son. Alhamdulillah, mi meunyoe lagée nyoe su son, bak malam nyoe insya Allah lôn peugah haba sekitar 4 jeuem mantong kan jeuet. Jeuet. Duek droe nyak woe keu 4 jeuem peugah haba, hana keubah-keubah ya bah tu. Kon mangat peugah haba 4 jeuem. Tapi alhamdulillah, meunyoe lagée nyoe mi dan ayah su son, ibeudôh deungung, ibeudôh taga, ka han 4 jeuem, 2 jeuem akan lôn dong di hadapan droe. Buka. Nyoe ka tapeugah haba mak meutuwah ayah nyang berbahagia, nyoe ureuëng peugah haba na turi lé ka. Gohlom. Maka jampang lôn peuturi droe soe teuoh meurumpok di bak-bak Masjid Raya kan turi soe nyang peugah haba bak malam nyan. Nama lôn tuan mi dan ayah lagée teutuléh Teungku Ibnu Sa'dan. Teuma malam nyoe nyang mupakat Pak Geuchik ngon Ketua Pemuda, hôi Ibnu Sa'dan ataupun hôi Siga mantong pun lôn hanjeuet keu masalah. Ata lôn pun bansaboh agam hana inong. Kemudian, asli lôn tuan di Geumpang. Nan teumpat Geumpang? Hana, duek lom lam Jabat. Geumpang teumpat. Di Geumpang, mak, Geumpang lewat Gunong Tansek, ipat binéh glé troh sampai Wak Seng. Angkeu inan gampông lôn tuan. Kemudian teuma alhamdulillah jinoe siat lôn tuan ka meunetap di Lam Barô bak dayah Darul Aman Lubuk Sukon. Makanya sekilas perkenalan lôn tuan, mungkin uroe nyoe, malam nyoe ureuëng droen pun neuturi lôn dan lôn hana habéh lôn turi ureuëng droen. Sebab pakon lôn sidroe ureuëng droen ramé. Untuk leubeh mudah neuturi, meunoe mantong neuketik rek, spasi nama, spasi tanggal lahir, kirim ke 0822 7262 5448, tertanda Ayu Ting Ting. Bukan. Mi dan ayah, ureuëng syiek lôn tuan nyang Allah peumulia. Gurée Abu Mungsi, yang mulia Said, neupeumeu'ah lôn, buet lôn sibakai droe lagée nyoe. Acara geutanyoe bak malam nyoe memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mi dan ayah, Nabi geutanyoe adalah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad adalah sidroe Nabi khatamun nabiyyin, penutup segala anbiya, la nabiyya ba'dah, hana nabi setelah Nabi Muhammad. Maka jauh hari sigohlom Nabi Muhammad dilahirkan keunoe u donya, Allah mengatakan dalam hadis qudsinya, "Laulaka, laulaka ya Muhammad lama khalaqtul aflak." Seandai jih kon karena engkau, wahai Muhammad, sungguh tidak aku jadikan alam semesta. Dalam hadis qudsi lain, Allah mengatakan, "Khalaqtul asya'a li ajlika wa khalaqtuka li ajli." Aku jadikan semesta alam ini, wahai Muhammad, karena engkau, dan aku ciptakanmu karena aku, wahai Muhammad. Mi dan ayah ureuëng syiek lôn tuan nyang Allah peumulia. Maka, awwalu ma khalaqallahu ta'ala nurun, seawai-awai nyang neuciptakan lé Allah adalah nur Nabi Muhammad. Jauh hari sigohlom Nabi Muhammad lahé, leubeh ilée Allah neuciptakan nur Nabi Muhammad. Nur Nabi Muhammad. Nur Nabi Muhammad cukup lagak. Ketika Allah neuciptakan nur Nabi Muhammad, kemudian neuciptakan lé Allah sibak bak kayée nyang geuboh nan bak kayée nyan Sajaratul Yaqin. Dalam kitab Kasyful Ghaibiyah geupeugah, na peundapat geuboh nan Sajaratul Muttaqin. Kemudian watée lheueh neuciptakan bak kayée nyan, neucok nur Nabi Muhammad lé Allah, neupeuduek ateueh bak kayée Sajaratul Yaqin bunoe. Watée lheueh neupeuduek ateueh bak kayée Sajaratul Yaqin, kemudian neupeugét lé Allah saboh ceureumen nyang geuboh nan ceureumen nyan ceureumen hayyah, dalam artian makna ceureumen malée. Kemudian nur Nabi Muhammad, watée neupeuduek ceureumen malée dikeue nur Nabi Muhammad, neukalon lé nur Nabi Muhammad. Watée neukalon ateueh ceureumen nyan, teusimpuh malu nur Nabi. Pakon? Ternyata Allah menciptakan nurnya begitu elok dan begitu bagus. Watée neukalon karena lagak that, malée nur Nabi. Watée malée nur Nabi, iteubietlah tetesan reuôh bak wajah nur Nabi Muhammad. Maka bak wajah nur Nabi Muhammad iteubiet nam boh tetesan reuôh. Nam boh tetesan reuôh. Reuôh peurtama, reuôh keudua, reuôh keulhèe dan reuôh keupeuet geupeugét sahabat nyang peuet oleh Allah. Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Kemudian tetesan nyang keulimong geupeugét wangi-wangian, dan pada tetesan nyang keunam geupeugét oleh Allah biji-bijian ataupun breueh sebagai makanan pokok nyang geutanyoe pajoh uroe nyoe. Kamoe, maka hak layak di saat geutanyoe tapajoh makanan, lheueh tabaca doa, tameuseulaweuet sikrek sebagai tanda syukur bahwa breueh nyang geutanyoe pajoh geupeugét daripada nur Nabi Muhammad. Nur Nabi Muhammad. Na baca doa watée pajoh bu nyoe? Na, aneuk miet baca doa watée pajoh bu. Cikheun neuk sigoe doa pakan, Allahumma laka sumtu. Ha, mubuet. Soe peunoh Allahumma laka sumtu? Allahumma. Nyan neukalon imum luar biasa neukalon. Ayah na baca doa pajoh bu? Pat cocok ayah baca doa. Meuabah han geuteumé rah pajan geuteumé baca doa. Nyan neukalon aneuk mak luar biasa doa makan. Maka lheueh tapajoh, lheueh tabaca doa makan, tabeuseulaweuet sebagai syukur keu Allah, syukur keu Muhammad. Mi dan ayah ureueng syik lôn tuan nyang Allah peumulia. Kemudian neusujud nur Nabi Muhammad. Kemudian neutasbeh nur Nabi Muhammad. Limong goe sujud nur Nabi, mengisyarahkan sembahyang siuroe simalam limong boh watée. Kemudian bertasbih nur Nabi Muhammad sebanyak 70 ribèe, 70 ribèe goe. Kemudian neubeudôh nur Nabi. Watèe neubeudôh nur Nabi, neukalon lom ateueh ceureumen hayah. Watèe neukalon ateueh ceureumen nyan malèe lom nur Nabi Muhammad. Nyan kalon neu Nabi watèe geukalon droe geulagak, malèe. Ureueng inong gampông Lam Jabang na malèe? Na malèe watèe meuceureumen? Ah, tacok malèe. Teubukti, watèe geupakat jak u keudè lé linto, geupakat jak u Pasa Aceh, sisingoh jeuem han deuh-deuh bak meusolèh. Nyan geukalon lé meusampéng, geukheun lé droe ku sang-sang watèe meusampéng cit hi jih keu Krisdayanti. Krisdayanti tinggai Lam Jabang. Tinggai Lam Jabang. Geu di linto, "Ho mai dara. Peue lé jadèh jak peuha linto Pasa Aceh tu?" "Bèk lé na." Geukalon lé lakoe, peue peugöt trép that, lupa jitengok, ikru iboh, ikru iboh, ikru iboh, ikru ata kana iboh ata laén. Oh watèe teubiet meumeuklèk-klèk lagèe buoh damun. Laén mieng lagèe ureueng dipoh lé teuntra jameun. Biru dan leupah-leupah tai biru ka. Hana malèe. Hai, maka lôn peugah mi, benda yang tidak pernah bohong adalah cermin. Benda yang tidak pernah berdusta adalah cermin. Na tom ureueng droen mak watèe neulheueh bak ceureumen jih eungkong? Meuteun neulheueh droen leumah eungkong na? Hana. Hai meunyoe keu hi nyan hom. Sigoe-goe teuh talu hi eungkong nyan hom. Nyang peureulèe peugah leumah eungkong keu hana? Hana. Meunyoe talu ka na bon, teutap ka na bon deuh han deuh ka meurayani. Nyan neukalon ceureumen. Maka jih bak ceureumen geutanyoe takalon droe teuh. Padub umu droe ya agam-agam. Ya Allah, rupa jih lôn kon meu-ôk nyanggô-nyanggô ka putéh. Ka toe. Ya Allah, rupa jih kon meu-ôk mesé-mesé ka putéh. Na ureueng agam trok lé idông putéh. Nyan berarti hana trép lé. Maka ceureumen adalah teumpat tameukalon droe teuh. Teumpat takalon padub usia droe teuh. Kiban beuntuk tuboh droe teuh ka. Ya inong-inong bèk lé buka aurat. Watèe takalon bak ceureumen, takue lagèe manok kalkong ka. Meureuet tam dan peugah lé reuet ka. Mantong sibuka aurat. Ka meuho, maka Nabi watèe neukalon ateueh ceureumen malèe. Maka tanyoe watèe meuceureumen baca doa. Neng, ha, ha. Oh, ha, ngieng keunoe lé. Kiban doa meuceureumen. Allahumma hassanta khalqi fa hassin khuluqi. Nyan watèe tameuceureumen tabaca, "Ya Allah, sebagaimana lagak wajah lôn, ya Allah, neupeulagak keu akhlak lôn." Na baca doa ma? Tan barang. Kamoe, Nabi watèe neukalon ateueh ceureumen malèe. Maka watèe neukalon nyang keudua lé nur Nabi Muhammad, maka teusipuh malu nur Nabi. Watèe teusipuh malu nur Nabi, iteubietlah tetesan reuôh bak dada. Maka tetesan reuôh bak dada neupeugötlah lé Allah, yaitu 124 ribèe droe Nabi dan ubena banmandum para salihin dan ubena banmandum, yaitu para syuhada-syuhada dan pada aulia-aulia Allah. Maka 124 ribèe droe Nabi neupeugöt lé Allah daripada nur Nabi, daripada reuôh nyang na bak dada nur Nabi Muhammad. Kemudian, daripada 124 ribèe droe, neupiléh, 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 neupiléh lé Allah nyang meujadi rasul 313 droe. Na riwayat nyang peugah 315 droe. Kemudian daripada nyan neupiléh, neupiléh, neupiléh lé Allah nyang meujadi nabi dan rasul 25 droe, 25 droe nabi dan rasul nyang geuseubut dalam Al-Qur'an, wajéb tapeurunoe lé aneuk geutanyoe, wajéb taafai keudroe dan wajéb tapeuafai bak aneuk sebagai akidah keurasulan. Neuk na afai Nabi 25 neuk? Na, aneuk miet mandum ya afai Nabi 25. Nyoe nyang susah teuh ya aneuk miet. Na afai kan neuk? Na. Pertama phon Nabi Adam, Idris, Taulan nyang keudua. Lhèe binoe peuet Nabi Hud, keulimong Lut tapeucaya. Nam Ibrahim, tujoh Yunus, lapan Ayub sabar bala. 9 Saleh, 10 Yusuf, Ismail Ma'ruf 11 kana. 12 Ishak, 13 Harun, 14 geukheun Nabi Musa. 15 Daud, 16 Sulaiman, 17 nyan Zakaria. 18 Syu'aib, beugata simak, Ilyasa 19 kana. Geunab 20 Nabi Yunus, 21 Nabi Yahya, 22 Zulkifli, Ilyas Nabi 23, 24 insan Allah Muhammad sah 25. 25 droe Nabi dan Rasul. 25 droe Nabi dan Rasul wajéb tahafai dan wajéb tapeuhafai bak aneuk sebagai akidah kerasulan. Kemudian daripada 25 droe neupiléh lom lé Allah nyang menjadi ulul azmi. Kemudian daripada ulul azmi neupiléh, neupiléh, neupiléh lé Allah. Neupiléh, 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 neupiléh lé Allah. Neupiléh lah sidroe Nabi kekasih Allah, Muhammad khatamun nabiyyin sayyidi wal mursalin, la nabiyya ba'dah. Adalah sidroe Nabi penutup segala anbiya, pangulée segala nabi. Hana lé Nabi lheueh Nabi Muhammad, lheueh Nabi Muhammad. Hana lé Nabi abu lheueh Nabi Muhammad. Hana lé Nabi mak lheueh Nabi Muhammad. Walaupun uroe nyoe mantong na ureuëng nyang mengaku-ngaku diri droe Nabi. Mirza Ghulam Ahmad peugah droe Nabi. Na turi? Na. Pajan meurumpok? Mirza Ghulam Ahmad peugah droe Nabi. Ahmad Musaddiq jih pih ka peugah droe Nabi. Óh lheueh nyan ban-ban keujadian baroesa lom. Iék bak TV One, Paruru Dengtau, nyai si gambangai nyan pih ka peugah droe Nabi. Ya, ayo pike-pike na, ayo pike sagai. Meunyoe tamong aliran jih syeuruga mangat mudah tamong. Adup syeuruga, syeuruga 3 juta ka jeuet tamong. Ipike syeuruga lhèe tamah jih pèk-pèk. Ya, hai. 3 juta ka jeuet tamong syeuruga. Ipike tamah jih peugah syeuruga nyan. Óh lheueh nyan, iteubiet lam aliran baroesa, Lia Aidun. Nyai sinang bangai nyan ka peugah droe malaikat. Nyang takot meunyoe trok keunoe gampông lam Jabak, tan ramé aneuk muda tamong. Pakon meunan neupeugah teungku cit kalon aliran Lia Aidun. Nyai siga sinang bangai nyan ka peugah droe malaikat ini. Aliran Lia Aidun mak, seumayang hana pakai pakaian. Pakon? Sabab pakaian nyoe donya, donya nyoe najih. Adunia jifatun dunia najih. Najih hanjeuet na lam seumayang, bateue seumayang. Cok pakaian pinah. Peuninggai. Singlet, ka jeuet, singlet, tinggai jakrong, jakrong pun adunia jifatun dunia najih, dunia najih, najih hanjeuet na lam seumayang. Cok jakrong pinah, peuninggai. Ka jeuet meunyoe seumayang sidroe lam kama hana jeuet masalah. Nyoe meunyoe seumayang jamaah bak meuseujid paki. Keu contoh lôn imum, lôn imum meuseujid. Allahu Akbar. Nyan adunia jifatun dunia najih. Cok bajèe pinah hanjeuet na lam seumayang. Óh lheueh nyan, ija krong. Ija krong pun adunia jifatun dunia najih. Ija krong hanjeuet na pinah. Bateue seumayang. Peuninggai. Bajèe singlet. Bajèe singlet pun adunia jifatun dunia najih. Hanjeuet na lam seumayang. Cok bajèe singlet pinah. Peuninggai. Luweue bola meunyoe na su. Luweue bola pih adunia jifatun dunia najih. Cok luweue bola pinah peuninggai. Kolor. Kolor. Ha, kolor. Kolor pun adunia jifatun dunia najih. Cok luweue dalam pinah peuninggai. Ka jeuet meunyoe sirandeng hana jeuet keuhai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Waladdallin. Amin. Nyan likot pageucik, likot pageucik, dua peuet, dua lapan pakai likot nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Meunan geurukuk. Allahu Akbar. Apa masalah? Pak keuchik phon kheun. Uma Teungku Imum. Uma ubé tam. Ubé gami nangko. Paki nyan trok keudong. Ilikot Teungku Imum Pak Keuchik. Ilikot Pak Keuchik dua peuet. Allahu Akbar. Uma Pak Keuchik. Uma. Gohlom ilantik kau binan. Uma. Patôt peuté bineung nyingkir keunan abéh. Ilikot Pak Keuchik dua peuet, ilikot dua peuet nyan aneuk muda ka keu jih pra-pra masbuk. Aneuk muda pra-pra masbuk ngieng-ngieng tan kana droe ilikot abéh. Bukan. Paki meunyoe nyan aliran trok keunoe. Maka mi dan ayah ureueng chik ulôn tuan nyang Allah peumulia. Uroe nyoe aliran macam-macam itamong keunoe u Aceh mi. Maka jih aneuk miet hai bubena meunyoe hana tajok peundidikan agama. Meunyoe bubena aneuk miet hana tajok bak beuet. Uroe nyoe aliran macam-macam itamong keunoe u Aceh. Lôn takot bubena aneuk miet teungoh akan sesat watèe rayeuk. Uroe nyoe aliran itamong keunoe u Aceh macam-macam. Kamoe Abu, jak jok aneuk bak peundidikan agama, tanom akidah keu aneuk. Nyang ban-ban keujadian barosa. Barosa keujadian di Meulaboh, ibagi buku-buku Islam logis. Nyang meutuléh bak buku Islam logis nyan bahwa Allah bukan Tuhan, tetapi Yesus adalah Tuhan yang sebenarnya. Nyan meuteumé lam buku Islam logis. Óh lheueh nyan ban-ban barosa lôn teumé lom bak buku aneuk SD. Uroe nyoe ideologi itanom bak aneuk-aneuk geutanyoe nyang mantong SD. Meutuléh bak buku nyan, "Di mana Allah?" Maka ijaweueb inan, "Allah di langit." Imé sikrek ayat, "Ar-Rahmanu 'ala arsyistawa." Allah bersemayam di atas langit, geuduek di ateueh kursi. Nyan uroe nyoe aliran ideologi itanom bak ulèe aneuk geutanyoe bak buku SD. Maka meunyoe aneuk geutanyoe hana tajok peundidikan agama, lôn takot 10, 20, 50 thon ukeue aneuk geutanyoe nyang gantoe bintang buleuen keupada plang salib. Maka jok aneuk bak peundidikan agama mi dan ayah. Luar biasa aliran uroe nyoe. Luar biasa aliran itamong keunoe u Aceh. Di ilôn ibu. Han deungoe lé, ya? Bukan. Lôn peugah bacut. Akidah geutanyoe ahli sunnah wal jamaah. Akidah geutanyoe ahli sunnah wal jamaah. Allah hana meuteumpat. Allah suci daripada jihat. Allah hana wie. Allah hana neun. Allah hana keue. Allah hana likot. Allah hana ateueh. Dan Allah hana miyueb. Juga Allah hana meuteumpat. Laisa kamitslihi syai'un. Hana sesuatu nyang seurupa Allah deungon makhluk. Meunyoe tapeugah Allah meuteumpat, berarti Allah seurupa ngon makhluk. Maka meunyoe Allah seurupa ngon makhluk, nyan iktikeuet nyan paset bak ahli sunnah wal jamaah. Teuma soe cit nyang peugah Allah duek ateueh arasy, geuduek ateueh kursi, seupôt iktikeuet, iktikeuet Wahabi bui. Amoe. Allah hana meuitikeuet, Allah hana meuteumpat. Bèk peugah Allah meuteumpat. Allah hana meujihat, nyan iktikeuet Wahabi nyang peugah Allah Taala meuteumpat. Maka meunyoe hana tajok akidah uroe nyoe keu aneuk, sesat aneuk geutanyoe ukeue. Amoe ma. Uroe nyoe geutanyoe lalée. Jok HP keu aneuk. Iktikeuet hana peurunoe lé bak aneuk. Neukalon jameun. Jameun ubena aneuk miet cukôp carông dihafai. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi. Habéh dihafai. Uroe nyoe han jeuet lé ma. Pakon aneuk miet ka lalée. Lalée ngon HP dan sebagai jih. Uroe nyoe aliran macam itamong keunoe u Aceh dum. Meunyoe aneuk miet hana tajok peundidikan agama, hana ituri Allah, hana ituri Nabi. Uroe nyoe watée takalon bak meulasah weueh teuh. Cukôp weueh takalon. Lôn mak ureuëng jak dakwah kadang meugreb mantong bak rauh. Meugreb mantong bak jalan. Watée takalon ureuëng azan bak masjid, ureuëng azan bak meunasah, bée-bée ka toe ngon kubu deueng. Watée tacom bée gobnyan sang ka bée manyét kon lé ureuëng. Kamoe, angkatan mantong nyoe-nyoe kon. Ureuëng kon meunasah ijak bak u, jak kalon kon, jak kubu lamon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan model ureuëng azan bak meunasah. Ureuëng kon meunasah ijak bak u, jak kalon peue lamon-lamon. Hai, meujan lé geupeumbayang bak peue kali geupeumbayang ka tampat bak ujong. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar bak ujong. Aneuk miet geuliet lé ma lé droe likot. Ikheun lé aneuk miet, "Abci. Abci, neuseulaweuet meudua boh bacut, Abci." Aneuk muda hana iwoe lé lapangan teungoh tandeng bola. Ia Abci nyan bèk neukheun talo seuri han geutem. Geudong ju bak tingkap, geujingok luwa, geubaca ju dua krek seulaweuet. Nabi Muhammad. Neu-ék u, neu-ék u. Itanyong lé Nabi ikut pajan ék u Nabi Muhammad lé ho. Lagèe Arab tanda u bak peurumoh nyang na. Padahai geukeunong kheun neu-ék u manyang jak peutimang seumayang hamba. Cuma karena gobnyan ka tuha, han trok geuék, han trok geukheun. Ikheun lé aneuk miet, "Abci, Abci, neutamah meusaboh bacut teuk dandang iwoe aneuk muda i lapangan ijak keunoe." Geutamah lé gobnyan, gobnyan bit-bit takheun talo seuri han geutem. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah Muhammad, aneuk Rasulullah Muhammad, aneuk Rasulullah. Itanyong lé aneuk miet, Nabi Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah soe aneuk ho? Teuma nyan model bak meunasah. Ikheun lé aneuk miet, "Abci, saboh teuk mantong. Salli wa sallim ya Muhammad." Paki hôi mé meunasah huköm. Ikheun lé aneuk miet, "Abci, lagèe hana meutamah jamaah tanyoe, Abci. Ka keuh droen ju lagèe biasa keu supir." I gobnyan geudong ju keu imum, "Allahu Akbar." Laku ureueng tuha. Igoe sineuk tahu, wie sineuk, neun sineuk lagèe pagon kursi raja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ikheun lé aneuk miet ku kèe rugoe ujak. Isok lé ngon jih kèe nyoe kon mak lé jikon keunoe ujak. Ka kalon keuh, nyai ca lheueh Fatihah nyoe. Fatihah mantong hana lheueh-lheueh. Maliki yaumiddin. Laén nyang tot-tot bak geudong, pike cit meuninggai seupôt nyan ju. Waladdallin. Aneuk miet lagèe na info nyoe. Ha. Oh, trok bak ayat, ngon ayat geupiléh, surat geupiléh, dia geupiléh, meurôh lé surat nyang sama. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Atau empat biu. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Ka tampat biu. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Hai tem lah di. Ikheun lé aneuk miet likot, "Abci, peue tamtum bok kaya zain sa, peue tamtum lom? Lakum ju, lakum dinukum waladdallin." Ia aneuk miet keuneuk seuôt amin kuliah bak phon. Oh hai seuôt amin, waladdallin bak ujong. Ka keuh ramé-ramé rai. Teuma nyan modern tinggai bak meunasah paki mak. Oh, nyang muda-muda. Nyang muda-muda lalée bak wifi. Nyang muda-muda lalée bak lapangan voli. Nyang muda-muda lalée, oh, lawét nyoe bak chip. Na chip nyoe? Lalée bak chip. Preh khem kakek. Cara mai. Han geubi bé, geubi meulhèe bé sapo. Na syedara ma inan geukhém kakèk. Ha, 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 ban geukhém kakèk. Sang-sang na ata lam kubu geubangkét jak bi seudeukah keu jih. Nyang hai mungken na boh seudeukah lom lewat nyoe, pane boh seudeukah ma idong hom. Hom, hom, ma. Maka boh seudeukah hana boh baci. Boh seudeukah nyan boh bak khanuri nyan. Kamoe baci kamoe. Anjing tak nak pegang dah cik hantu miwon tu. Bukan. Ini dan ayah ureueng chik lôn tuan nyang Allah peumulia. Ho aneuk muda gata dua dun lôn. Tapi mudah-mudahan lôn yakin aneuk muda inoe hana lagèe nyan. Aneuk muda inoe luar biasa hai nyan lôn jempol. Menurut geupeugah lé Pak Geuchik bunoe. Panggong-panggong lagèe nyang peugah. Luar biasa. Memang aneuk muda gampông Lam Jabat, lôn jempol meunyoe bak peugah acara nyan bèk tabeukah seumayang. Bak lôn, bak lôn, inoe hana sama ngon idéh cit. Ha, maka mi dan ayah ho gata dua dun lôn ka jeuet piôh. Meunyoe beureukan-beureukan tanyoe sibuk ka jeuet piôh. Ka jeuet piôh daripada buet-buet nyang laga. Bacut lôn peugah ileumèe keu aneuk muda beuh. Hai gata dua dun lôn, syedara-syedara lôn. Beutateupeue lé gata, wahai aneuk muda, nyang ngon kon tanyong teuma bak gurèe nyan. Nyan dalam tuleueng sulbi gata na saboh beunih, nyang beunih nyan keulak dikala gata tameukawen, hai aneuk muda meutuwah, tabeurhubungan deungon peurumoh gata dua lôn, nyan beunih nyan akan tamong dalam rahim peurumoh gata. Maka hamil peurumoh gata aneuk muda meutuwah. Dikala lahé aneuk dalam beunih nyan aneuk muda, maka beunih nyan singoh akan iseutôt gata kiban buet. Meunyoe gata aneuk muda uroe nyoe tatem bantu bak peugöt acara peuringatan Islam, gata aneuk muda tatem hadir majlis taklim, gata aneuk muda tatem bantu bak buet rasul, gata aneuk muda jeuet keu muazin watèe uroe Jumat, gata aneuk muda jeuet keu aneuk muda nyang seunang keu agama, dikala lahé singoh beunih nyang na di dalam tuleueng sulbi gata, di saat lahé jih akan menjadi aneuk nyang berbakti kepada orang tua, akan menjadi aneuk nyang soleh sebagaimana gata soleh watèe masa muda. Kamoe dun. Tapi meunyoe gata uroe nyoe sibuk bak maksiet, meunyoe gata uroe nyoe sibuk bak judi, aneuk muda uroe nyoe sibuk bak buntut, aneuk muda uroe nyoe sibuk deungon pacaran, sibuk deungon permainan, sibuk ba-ba aneuk inong gob, mè uleue-leue sigoe, mè ulok nga siat, keudeh bak momong barô piôh. Nyan beunih nyan singoh, di saat itreun lam manikam peurumoh gata nyang haleue, hai aneuk muda meutuwah, lahé manikam nyan singoh, maka nyan akan jeuet keu aneuk durhaka, aneuk nyan nyang akan mengecewakan gata singoh, nyang akan jeuet keupada aneuk nyang hantom gata singoh. Soe piléh, maka pilihan bak droe maséng-maséng aneuk muda. Meunyoe peureulèe na keuturonan nyang gèt, maka perbaiki dirimu sejak sekarang. Meunyoe peureulèe keuturonan singoh, keuturonan nyang akan menjadi ureueng nyang poh ureueng chik, maka uroe nyoe gata peubuet ju peue nyang galak. Keulak singoh akan lahé keuturonan bak gata ureueng nyang poh gata watèe tuha. Pakon meunan neupeugah Teungku? Lôn teuingat saboh kisah, Mak. Neudeungoe, Mak, saboh kisah. Saboh kisah sidroe aneuk muda, oh, aneuk muda sini keunoe siat. Saboh kisah sidroe aneuk muda, nyang aneuk muda nyan cukup soleh dan taat. Nama aneuk muda nyan adalah Idris. Idris adalah sidroe aneuk muda nyang cukup soleh. Sidroe aneuk muda nyang cukup taat. Aneuk muda nyang menjaga diri. Hana tom dimaén judi, hana pernah maén buntut, hana tom dimaén chip, hantom dimaén peue laén, dan hantom pernah tinggai seumbahyang. Nyan adalah sidroe aneuk muda nyang soleh. Sehingga bak saboh uroe lé Idris geucok saboh kawé. Aneuk muda jameun galak keu mawé. Kon lagèe aneuk muda lawét nyoe. Geucok saboh kawé geujak kuek glang ataupun geubloe udeueng, keumudian geujak keumawé lah bak binéh kuala. Teungoh mangat-mangat geukeumawé bak binéh-binéh kuala, sehingga trok lah tiba watèe cot uroe. Óh cot uroe teuka, trok lah rasa deuk lé aneuk muda bunoe. Watèe rasa deuk teuka aneuk muda nyan, lewat saboh boh geulima ikeue aneuk muda. Watèe lewat boh geulima nyan aneuk muda pih ka rasa deuk. Pruet jih ka teurasa kosong, icok lah boh geulima nyan, ikab lé aneuk muda bunoe. Watèe ikab sigoe kab, teuingat aneuk muda nyan, "Ya Allah, lôn hantom lôn pernah lôn pajoh harta gob. Hantom lôn pernah pajoh harta hareuem. Uroe nyoe karu lôn kab boh geulima nyang hana ureueng po." Sehingga itiek kawé nan, ijak seutôt soe ureueng po bak geulima nyan. Ibeudôh iék keudeh watèe iseutôt, watèe krueng iseutôt, iseutôt, iseutôt watèe pala. Supo na bak geulima. Teunyata trok keudeh watèe dikalon lah keubon geulima. Keumudian na sibak bak geulima nyang cabeueng jih itreun keunan dalam kuala. Sehingga teunyata mungken nyoe nyan adalah bak geulima nyang lôn pajoh bunoe. Ikalon boh bak jaroe, ikalon boh geulima nyang ateueh, nyoe boh geulima nyang lôn pajoh bunoe. Keumudian ikalon lam lampôh. Teunyata lam lampôh na sidroe ureueng tuha nyang teungoh geupeugleh-peugleh lampôh bak geulima. Ibi saleuem lé Idris, "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam. Soe gata?" "Lôn Idris." "Dari pane?" "Dari gampông sebelah." "Peue na tujuan?" "Meunoe, Syekh. Bunoe tateungoh lôn duek-duek keumawé, Abu. Keumudian teurasa deuk pruet lôn, Abu. Óh lheueh nyan anyot lah saboh boh geulima. Keumudian lôn cok boh geulima nyan lôn pajoh. Watèe ka lheueh lôn pajoh, lôn teuingat, Abu. Tuboh lôn hantom pernah itamong beunda nyang hareuem. Tuboh lôn hantom pernah ipajoh ata gob. Maka uroe nyoe, wahai Abu, lôn tiek kawé-kawé pat bak mieng kuala lôn jak seutôt nyoe supo boh geulima. Maka bak lôn kalon na sibak saboh lampôh, na sibak bak geulima nyang cabeueng jih condrong keunan dalam krueng. Maka lôn rasa nyoe adalah boh geulima droen, peu kheueh nyoe?" Geuseuôt lé Abu Chik nyan, "Beutôi, aneuk muda. Boh geulima nyang gata pajoh adalah boh geulima lôn." "Alhamdulillah, meunyoe meunan neupeugah. Maka uroe nyoe lôn lakèe idhin bak droen. Boh geulima nyang ka lheueh lôn pajoh peue neupeuidhin?" Geuseuôt lé ureueng tuha bunoe, "Hantom pernah meuteumé aneuk muda nyang lagèe nyoe göt. Boh geulima ipajoh saboh iteunek seutôt ureueng po hantom pernah meuteumé. Aneuk muda gampông lam jabat hantom pernah meuteumé lagèe nyan." Sehingga geukheun lah lé syekh nyan, "Wahai Idris, kon mudah-mudah lôn bri idhin keupada gata nyang ka tapajoh boh geulima lôn hana lakèe. Lôn peuidhin boh geulima nyang ka gata pajoh, wahai Idris, deungon syarat." "Peue syarat, kakèk?" "Deungon syarat, Idris, kah payah peungabdian ka peugleh lampôh lôn seulama sithon." "Sithon?" "Nyoe." Saboh boh geulima sithon ka peugleh lampôh nyan. Meunyoe aneuk muda gampông lam jabat ngon ureueng po boh geulima ipo. Hai saboh boh geulima. Sithon, nyoe. Karena Idris sidroe aneuk muda nyang saleh, ituruti jih keumauan kakèk nyan. "Göt meunyoe meunan, bah lôn jaga sithon lampôh kurma droen." Maka mulai uroe nyan, aneuk muda bunoe jaga lampôh, siram bak geulima, keumudian pot boh geulima nyang ka masak, peugleh cabeueng geulima, peugleh umbo geulima, dan sebagai jih, hingga lewatlah masa sithon. Watèe lewat masa sithon, ikheun lé aneuk muda nyan, "Kakèk, uroe nyoe ka trok tiba peujanjian geutanyoe. Jameun neupeugah, sithon lôn jaga lampôh nyoe, akan neupeuidhin boh geulima nyang ka lôn pajoh. Maka uroe nyoe ka trok geunap sithon, peue ka neupeuidhin nyang ka lôn pajoh?" Geukheun lé kakèk nyan, "Wahai aneuk muda, kon mantong-mantong mangat lôn bri idhin keupada gata. Boh geulima lôn awai tamong lam pruet gata dudoe ka lakèe idhin, han lôn peuidhin, meulainkan deungon saboh teuk syarat." "Peue syarat lom, kakèk?" "Jameun neupeugah lé droen saboh sagai syarat, lôn jaga lampôh droen sithon, óh lheueh ka neupeuidhin boh geulima. Uroe nyoe ka trok sithon, pakon hana neupeuidhin?" "Saboh teuk syarat, hai aneuk muda." "Peue syarat? Peugah laju." Ka beungéh Idris. "Neupeugah laju peue syarat. Lôn jak woe. Phon peugah sithon, meumeu'oh tan." Geukheun lé Idris, "Saboh teuk syarat, hai aneuk muda." "Boh peue, peugah laju." "Syarat nyang keudua, Idris, barô lôn peuidhin boh geulima nyang ka kah pajoh, payah meukawen ngon aneuk lôn." Nyan, ingat Idris. "Meukawen? Nyoe, pakon han nyan phon jeuet syarat? Keupeue syarat nyang jaga sithon? Adak lheueh kumeukawen kon dong-dong seumangat bak jaga." Idris. Beutateupeue lé gata, Idris, aneuk lôn nyang lôn peukawen keupada gata peunoh rintangan dan cobaan. Peue kakek, coba peugah kakek, peue rintangan dan peue cobaan. Idris, aneuk nyang akan lôn peukawen keupada gata beukateupeue Idris. Aneuk dara lôn hana ôk. Oh, ingat Idris. Hana ôk. Idris ka ipike ju nyoe ureueng peuburông. Aneuk nyan Idris, aneuk dara nyang akan lôn peukawen keupada gata Idris. Dua aneuk, aneuk mata jih hana lé Idris. Oh, maka peuburông. Ka keubiet burông lam até Idris. Kupike bunoe Lailatul Qadar di luwa buleuen puasa rupah jih musibah luwa. Aneuk nyan Idris, aneuk lôn nyang akan lôn peukawen ngon gata Idris, hana baba. Oh, ma, brat musibah lam até Idris. Ôk tan, mata han, babah tan, Idris ka ibayang ju pasti geundroe. Óh lheueh nyan Idris, aneuk lôn nyang akan lôn peukawen keu gata Idris, jaroe hana, kaki pih tan, ka beutôi burông. Ikheun lé Idris, ka keuh meunan kakek hana cara laén. Hana Idris, cit saboh sagai aneuk inong lôn. Oh. Ka keuh lam kawen ju dak ngon burông, kawen cit nyang penting boh lima boh aleueng. Sehingga teujadilah ijab kabul watée uroe nyan, geupeukawen lé kakek nyan Idris deungon aneuk dara geuh nyan. Watée uroe lheueh geupeukawen, óh watée malam, beudôh Idris woe bak rumoh kakek nyan. Watée trok bak rumoh kakek nyan, geukheun lé kakek nyan, "Idris, wahai meunantu lôn, nyan adalah kama aneuk lôn. Nyan kama aneuk dara lôn, tamong aneuk meutuwah. Uroe nyoe malam nyoe ka haleue gata taéh ngon aneuk lôn." "Gét ayah." Idris geulangkah, saboh langkah geuseurot lé dua boh burông. Geulangkah lé saboh geuseurot lé dua boh, tingat mata buta, ulée buta, oh ma burông. Óh lheueh nyan geukheun lé kakek, "Aneuk muda meutuwah Idris, pakon Idris tamong laju Idris? Ka haleue aneuk lôn keu gata Idris, ka lheueh lôn peunikah Idris." "Gét ayah." Geubeudôh Idris ban geumat pintoe teubayang lom ulée botak mata buta, oh ma. Pakri nyan. Geukeuneuk peurah pintoe sang-sang kai tigom bak muka teukeujot lé lom Idris. Óh dudoe geukheun lé ayah aneuk, "Buka aneuk pintoe, buka aneuk kalon beudeuh, jak beutrok kalon beudeuh aneuk, jak beutrok kalon beudeuh." Geubukalah pintoe lé Idris geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geuseuôt teunyata, "Waalaikumsalam." Trok teukeujot Idris geusurot likot, "Ayah, ayah, ayah, lagée rhom tamong kama mak tuan." "Kon, pane mak tuan hana lé, mak tuan ka treb hana, ka treb abéh umu mak, nyan keuh nyan dara barô gata tamong ju aneuk meutuwah." Geubeudôh Idris geupeubeuhe droe, geupet mata, geukab igoe seurah droe bak Allah Taala. Geutamong laju dalam mata hana geubuka-buka. Teubayang Idris, ôk botak, mata buta, jaroe han, aki pih tan. Geupet mata geuraba-raba, geuraba-raba, geuraba-raba lé Idris. Meurumpok lah kaso. Watée meurumpok kaso, bak geuduek Idris. Watée geuduek Idris geuraba-raba jaroe, mata hana geubuka-buka. Tingat nyang geubuka mata deuh ulée botak mata tan. Geupet mata Idris geuraba-raba, geuraba-raba. Teungoh geuraba-raba meuteumé ateueh jaroe. Óh meuteumé jaroe nyan keu Idris. Wow. Wah. Leumbot that. Geutanyong lé Idris, "Nyoe, nyoe gata?" "Nyoe cit bang, lôn Fatimah." "Oh, nyoe gata. Teuma peue cit geupeugah lé ayah gata hana babah? Peue cit geupeugah hana ôk? Lôn kaya." "Beutôi keuh, beutôi hana ôk?" "Beutôi ayah lôn peugah." "Makna ayah lôn peugah hana ôk, wahai abang. Ayah lôn geupeugah lôn hana ôk, bahwa ôk lôn nyang lagak nyoe hantom pernah ikalon lé ureuëng nyang hareuem kalon. Jangankan ureuëng laén, ayah lôn seundiri hantom pernah geukalon ôk lôn nyang lagak nyoe. Óh lheueh nyan makna ayah geupeugah lôn hana mata, bahwa mata lôn hantom pernah lôn kalon beunda-beunda nyang hareuem. Babah lôn hantom pernah lôn upat gob. Pinyueng lôn hantom pernah ideungoe upat gob. Jaroe lôn hantom pernah lôn mat beunda nyang hareuem. Kaki lôn hantom pernah lôn jak bak teumpat nyang hareuem. Nyoe keuh lôn, wahai cut bang. Buka matamu, lihatlah kecantikanku." Blak geubuka mata Idris. Wow, amazing. Lagak that rupanya. Oh, geukalon lé Idris lagak that-that. Lagak aneuk dara lam jabak sigoe that. Lagak peurumoh Idris dua goe that. Lagak that-that. Nyan dub lagak. Oh neukalon idong mancong, bulée keuneng bak terukir bulan sabit luar biasa lagak. Sehingga terjadilah apa yang terjadi. Anak-anak nggak boleh tahu. Hana treb kemudian mak dan ayah. Setelah terjadi pernikahan Idris dengan sang istrinya, lambat laun kejadian berganti minggu berganti dengan bulan, hamillah peurumoh Idris. Hamil peurumoh Idris hingga beliau mengandung selama 4 tahun. 4 thon. Na inoe lam jabat. 4 thon mengandung na lam jabat. Tan barang. Ureueng gampông lam jabat lewat sikureueng buleuen kaya, takot watèe lahé jeuet keu yah ju hana jeuet namiet. Takot watèe lahé putéh ôk. Lé Idris dimengandung peurumoh 4 thon geumengandung. Setelah sempurna 4 tahun istri Idris mengandung, hingga bak yang keempat tahun, hingga saat nyan melahirkanlah Fatimah, peurumoh daripada Idris, lahirlah sidroe aneuk agam yang cukup ganteng, yang geuboh nan beliau adalah Muhammad. Muhammad bin Idris neubangsa kepada mazhab, neubangsa kepada Asy-Syafi'i. Maka nyan keuh nyan imum mazhab geutanyoe, Imamuna Asy-Syafi'i. Asy-Syafi'i. Nyan keuh nyan imum geutanyoe nyang taikot mazhab Imam Syafi'i. Nyang taikot bak fikah, mazhab Imamuna Asy-Syafi'i adalah hasil daripada Idris, sidroe aneuk muda nyang taat keu Allah, hantom pernah pajoh harta hareuem. Maka sidroe ayah hantom pernah pajoh harta hareuem, menjaga makanan dikala beunihnya trok lam rahim peurumoh, lahé aneuk bak peurumoh nyan menjadi aneuk nyang soleh lagèe Imamuna Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i mi dan ayah, umu 7 thon geuhafai Quran 30 juz, umu 10 thon geuhafai kitab Al-Muwatta karangan Imam Malik, hingga beliau mendirikan bendera mazhab Syafi'i. Oh, mazhab nyang geutanyoe ikot dan mayoritas Indonesia mengikuti mazhab Imamuna Asy-Syafi'i. Nyan neukalon. Jadi nyang peureulèe peugah, deungon seubab ureueng chik neujaga makanan, maka deungon teujaga makanan nyan, saat lahé aneuk menjadi anak yang cerdas dan menjadi aneuk yang soleh dan soleha yang berbakti kepada orang tua. Kamoe ho ma, deungoe mantong. Ho ka trok. Ka tampat lé. Woe lom maksud keudeh bunoe mi dan ayah. Maka daripada 124 ribèe droe, Nabi Muhammad adalah sidroe nabi akhé zaman. Mi dan ayah ureueng chik lôn tuan nyang Allah peumulia. Teupat mi dan ayah, lahé Nabi geutanyoe bak 12 Rabiul Awal. Nabi geutanyoe mak lam kandungan ka yatim. Di saat Bunda Aminah watèe nyan neumeunikah deungon Abdullah. Setelah Aminah neumeukawen deungon Abdullah, kemudian hamil Aminah seumasa umu 2 buleuen, neukandong Nabi Muhammad dalam keuadaan 2 buleuen. Watèe 2 buleuen Nabi geutanyoe dalam kandungan, di saat nyan Abdullah meurasa hana lom mampu untuk neubiayai, yaitu dikala lahé aneuk geuh. Hana lom na péng, Nabi geutanyoe lahé mak dalam keuadaan miskin, dalam keuadaan yatim. Saat nyan Abdullah hana beulanja. Aminah teungoh meungandong 2 buleuen, hingga neukheun lé Abdullah, "Wahai istri lôn nyang teucinta, uroe nyoe gata lôn kalon ka na meungandong, lôn kalon wajah gata, gata uroe nyoe dalam keuadaan meungandong. Tapi lôn sebagai ayah daripada aneuk nyan hana beulanja, ayah lôn hana neukeubah sapeue. Nyang na harta cuman bacut, maka uroe nyoe lôn akan lôn jak u kota Madinah, lôn seutôt rakan-rakan untuk jak mita nafakah untuk persiapan singoh lahé aneuk geutanyoe, yaitu bak gata Aminah." Karena watée nyan Aminah dengan Abdullah sebagai pengantin baru. Aminah susah melepaskan Abdullah, Abdullah pun susah melepaskan kepergian Aminah. Abdullah pun susah meninggalkan Aminah. Tetapi apa boleh buat, karena keadaan watée nyan, Abdullah payah geujak u kota Madinah untuk geujak meukat mangat na péng persiapan lahé Bunda Aminah. Sehingga beudôhlah Abdullah mupakat dengan rakan-rakan watée nyan, dengan pasukan, jaklah u kota Madinah untuk jak berniaga, untuk mangat na péng persiapan lahé aneuk bak Aminah. Ternyata lambat laun kejadian berganti minggu, ureuëng-ureuëng laén ka abéh geuwoe mandum daripada kota Madinah. Bunda Aminah teungoh geupreh sang suami nyang teucinta neuwoe daripada perniagaan. Tapi ureuëng laén ka abéh geuwoe. Geukheun lé Bunda Aminah, "Hai, na leumah lakoe lôn di kota Madinah, na leumah Abdullah." Geuseuôt lé ureuëng nyang ka woe, "Uman Aminah, hana kamoe kalon, kamoe kawan woe." Geuhôi lé ureuëng laén, "Hai, na leumah Abdullah di Madinah, Uman Aminah hana lôn kalon, lôn kawan lôn woe." Geutanyong bak ureuëng laén, "Hai, na leumah lakoe lôn di Madinah, Uman hana lôn kalon, lôn kawan lôn woe." Pat-pat nyang geutanyong lé Bunda Aminah, meusidroe ureuëng pih hana meurumpok lé deungon Abdullah. Sehingga teungoh geuduek-duek Bunda Aminah bak binéh rumoh, teungoh neupreh pulang sang suami nyang teucinta dalam keadaan peunoh keurinduan, sehingga troklah siôn surat. Nyang neupike lé Bunda Aminah nyan meurupakan kiriman péng daripada Abdullah, sehingga neucok surat nyan lé Aminah, neuplueng keudeh lam kama neujak buka, neupike nyan kiriman péng dari Abdullah. Ternyata watée trok lam kama, ban neubuka amplop lé Bunda Aminah, neubacalah siôn surat. Ternyata surat nyan mengkabarkan bahwa Abdullah sudah wafat meninggal dunia. Seudeh watée nyan Bunda Aminah. Ya Allah, umu 2 thon, barô umu 2 buleuen lôn kandong keu aneuk. Suami lôn nyang teucinta bak geujak mita péng u kota Madinah. Nyang lôn harab-harabkan geuwoe gobnyan. Lôn harab-harabkan gobnyan geuwoe lagée ureuëng agam laén geupuwoe beulanja. Ternyata uroe nyoe beulanja hana trok gobnyan pun tan geuwoe, melainkan siôn surat kabarkan bahwa Abdullah ka wafeuet meuninggai donya. Hingga watée nyan mi dan ayah, tinggailah Bunda Aminah dengan Abdul Muttalib. Kemudian dalam keadaan kesedihan Bunda Aminah, umu Muhammad 2 buleuen dalam kandungan. Watée uroe geugeusok pruet lé Bunda Aminah teuingat keu Abdullah. Neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, beuseuhat aneuk lôn, ya Allah. Nyoe aneuk lôn nyang akan jeuet peugantoe, nyang akan jeuet peugantoe Abdullah di kala rayeuk." Maka watée saát nyan dalam keuseudihan Aminah, dari buleuen phon sampoe buleuen 9, neutreun nabi-nabi, neutreun rasul-rasul, jak kabarkan bak Aminah, "Wahai Aminah, bék gata gundah. Wahai Aminah, bék gata susah, bahwa bayi nyang na dalam kandungan gata nyan adalah nabi akhir zaman. Wahai Aminah, bék gata seudeh, bahwa bayi nyang na dalam kandungan gata nyan adalah nabi akhir zaman." Hingga hana neuthée Aminah trok umu 9 buleuen neukandong keu Muhammad. Hingga geunab umu 9 buleuen watée nyan, Abdullah nyang tinggai saja, bukon, Aminah nyang tinggai sajan Abdul Muttalib watée nyan, troklah siôn surat daripada kota Yaman bahwa teuntara Abraham keuneuk menghancurkan Ka'bah Baitullah. Sehingga neukheun lé Abdul Muttalib bak Aminah malam nyan, bak seupôt nyan neukheun lé Abdul Muttalib, "Aminah, bak malam nyoe Aminah, lôn hana jeuet lôn éh i rumoh Aminah, sabab na trok surat daripada kota Yaman bahwa teuntara Abraham keuneuk menghancurkan Ka'bah." Neukheun lé Bunda Aminah, "Ayah, teuma lôn ngon soe lôn éh, Ayah?" "Eunteuk lôn piôh bak rumoh Abu Lahab, lôn yue jak Suwaibah untuk peungon gata malam nyoe." Beudôhlah Abdul Muttalib jak kota Mekah. Nyan nam piôh hai. Iya umi ta. Bawa ya bah. Abdul piôh hai ya. Nyang tan tambut minta undang boleh. Neupiôh bak rumoh Abu Lahab. Neutanyong bak Abu Lahab, "Lahab, ho ka Suwaibah?" "Na, Suwaibah tinggai seumeurah." "Hei Suwaibah, siat keunoe. Suwaibah! Eh, Suwaibah," geuhôi lé Abdul Muthalib, "Suwaibah!" Beudôh Suwaibah geupinggang jak krong geujak, "Peue na, Yah?" "Tajak bak rumoh Aminah siat." "Peue buet, Ayah?" "Lôn jak keudeh kota Mekah. Lôn jak jaga Ka'bah, sabab teuntara Abraham keuneuk peuhanco Ka'bah. Jak siat keudeh bak rumoh Aminah. Jaga Aminah, éh ngon Aminah siat malam nyoe. Kadang peue-peue teujadi bak Aminah eunteuk, kareuna gata sabab hana lôn." "Gét, Ayah." Beudôh Suwaibah jak keudeh bak rumoh Bunda Aminah. Beudôh Abdul Muthalib jak teuma keudeh u kota Mekah. Hingga bak malam nyan mi dan ayah, di teungoh keuheuningan malam, heuning-heuning malam watée nyan, neuéh lah Suwaibah deungon Bunda Aminah. Keumudian neupeutreun dua droe bidan lé Allah nyang meunjadi bidan lahé Muhammad, yaitu nyang peurtama Asiah. Asiah teupo peurumoh, mak? Teupo peurumoh Asiah? Peurumoh Abu Bakar gangkon dah. Peurumoh. Peurumoh Fir'aun nyang meuiman keu Allah. Keumudian sidroe teuk neuutus lé Allah, bidan Nabi geutanyoe Maryam. Maryam teupo ma? Ha? Mak, bu mak ka. Mak Nabi Isa. Maka bak keuheuningan malam nyan, teupat mi dan ayah, bak 12 Rabiul Awal, malam Senin, beungoh beukah teubiet fajar nyang keudua watée nyan, lahé lah Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad mi dan ayah dalam keuadaan teuleungkop. Keumudian mata Nabi neukalon u ateueh, babah Nabi meumét-mét. Nabi lahé teuleungkop, aurat Nabi hantom peureunah deuh bak khalayak ramé. Nabi tanyoe lahé ka lheueh meukhitan. Keumudian Nabi tanyoe lahé suci daripada wiladah, hana meulabô ngon darah wiladah. Keumudian mata meukalon u ateueh, mengisyarahkan al-Islam ala yu'la alaih. Islam adalah agama yang tinggi. Kemudian bibi Nabi mengucapkan, "Ummati, ummati, ummati." Óh watée jaga Bunda Aminah, ban neukalon sidroe bayi ka teuéh di sampéng Bunda Aminah. Kemudian neupeugoe Suwaibah, "Suwaibah, Suwaibah, neuk, beudôh, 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 adoe, beudôh, adoe, beudôh, Suwaibah, beudôh, Suwaibah." Preuek teukeujot Suwaibah. Neukheun lé Bunda Aminah, "Suwaibah, ka lahé sinyak lôn, ka lahé." "Nyoe, ya Allah, teuma pakon hana neupeugoe lôn? Peue cit makna lôn éh inoe dan meulahirkan hana neupeugoe lôn?" Geuseuôt lé Bunda Aminah, "Wahai Suwaibah, jangankan gata Suwaibah, lôn sendiri selaku mak daripada aneuk nyoe, hana lôn thèe bahwa aneuk lôn ka lahé." Nyan neukalon mukjizat Nabi geutanyoe. Nabi mak lahé hana sama ngon tanyoe. Nabi lahé lewat tileueng reusok blah wie. Lewat tileueng reusok blah wie. Ketika lahé Nabi, kemudian tuleueng reusok Aminah tutôp keumbali lagée seudia kala, hana, yaitu bekas operasional. Kon lagée tanyoe. Tiga anak lebih baik. Hai lhée pat lagée jeuet blah. Nabi watée lahé rot tileueng reusok blah wie. Maka Nabi hana sama ngon tanyoe. Na peundapat sibarangkasoe nyang mengiktikeuet Nabi lahé lewat jalur nyang beunajis, maka bisa jadi orang tersebut murtad. Sebab meunyoe tapeugah Nabi lahé sama lagée geutanyoe lewat jalur beunajis, maka rhot deurajat keunabian. Mandum nabi hana lahé rot jalur beunajis. Nabi-nabi laén lahé di ateueh keumaluan di miyueb pusat, tintang keuieng teubeulah. Tapi khusus Nabi geutanyoe lahé rot tileueng reusok blah wie. Keumudian ban jaga Suwaibah ban neukalon ka lahé Nabi geutanyoe. Keumudian neukeuneuk beuet lé Suwaibah, hana mampu beuet. Pakon? Jaroe Nabi meulengket bak tanoh. Geukheun lé Bunda Aminah, "Suwaibah, bék meunan tabeuet aneuk lôn." Geucok sikrek seulendang sutra ijo oleh Aminah, neutôp badan Nabi. Watée ka teutôp badan Nabi, barô mampu geubeuet lé Suwaibah. Keumudian geubeuet lé Suwaibah neugendong. Watée neugendong lé Suwaibah, neukalon Nabi geutanyoe cukôp lagak. Nabi geutanyoe mak cukôp lagak. Luar biasa lagak Nabi geutanyoe. Mata geubulat, Mata itam nyang cukup, mata putéh nyang cukup putéh, mata itam meujampu deungon mirah. Keumudian bulée keunéng teuukir bak bulan sabit, dawa nyang meusulam, keumudian idong nyang mancong, babah geuh bibi lagée angka lhée meubalek, keumudian bahô geuh nyang reumang, badan geuh nyang raya panyang, putéh geuh nyang kunéng, nyang putéh meujampu deungon kunéng. Luar biasa lagak Nabi geutanyoe. Maka lagak geupeutrön lé Allah 100. 50 keu Nabi geutanyoe, 25 keu Nabi Yusuf. Maka Nabi geutanyoe ibarat mata uroe. Nabi Yusuf ibarat buleuen peunoh, buleuen purnama. 25 geutiek lah u donya. Meuteumé Kak Mariana BO, Kak Mariani BO, Kak Erna BO, Yuda Putih BO, Kak Tiada bacut, Kak Mainah bacut, Adai Kak Nah bacut. Meuteumé BO-BO gampông. Maka lagak tanyoe hana sama. Ladôm na ureuëng lagak. Watée takalon bulée keunéng cukup lagak bak meuukir bulan sabit. Dawa geuh nyang pas-pasan, keumudian mata geuh nyang bulat, badan geuh raya panyang, kulét geuh putéh licén. Óh nyan ban takalon babah geuh watée geuboh lieb lagée angka lhée meubalek cukup lagak. Ban takalon idong pun sih silang tangieng aneuk miet. Hana lagak. Keumudian takalon model laén. Watée takalon idong cukup mancong lagée idong awak India. Watée jieb ie, watée tamong idong langlah. Keumudian watée takalon bulée keunéng lagée, apa kheun, lagée ukiran bulan sabit. Keumudian watée takalon mata cukup bulat. Keumudian kulét putéh licén, badan geuh nyang raya panyang. Watée takalon babah geuh khém trok pinyueng ju. Hana sempurna lagak, maka sempurna lagak bak Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Keumudian neukheun lé Aminah, "Suwaibah, beudôh Suwaibah, jak peugah siat, jak kabarkan bak Abu siat, peugah bahwa aneuëk lôn ka lahé." Beudôh Suwaibah geuplueng. Meulikot Suwaibah geujak keudeh u kota Makkah, maka watée nyan dalam keujap mata, neutreun malaikat utusan Allah, neucok Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, neumé keudeh u laôt. Watée trok keudeh u laôt, banmandum ahli laôt, eungkot-eungkot nyang na lam laôt, banmandum peunghuni laôt, seunang pakon lahé Nabi akhé zameun, lahé Nabi, sidroe Nabi nyang jeuet keu rahmat bagi alam. Keumudian neumé keudeh u glé, banmandum peunduduek hutan, peunghuni glé, seunang pakon, seubab lahé Nabi, sidroe Nabi nyang jeuet keu rahmat bagi alam. Neupeuék u langét, trok keudeh peunduduek langét, banmandum seunang, ahli-ahli langét banmandum seunang. Pakon? Seubab lahé sidroe Nabi nyang jeuet keu rahmat bagi alam, nyang hana lahé cuma, nyang hana seunang cuma saboh makhluk watée nyan. Na neuteusoe mak? Ha, na neuteusoe makhluk nyang hana seunang lahé Nabi? Iblis. Iblis adalah saboh makhluk nyang hana seunang jilahé Nabi Muhammad. Pakon? Lahé Nabi Muhammad neuba keubeunaran dan neumusnahkan keubatilan. Sehingga Iblis hana seunang lahé Nabi. Maka uroe nyoe nyang na ureuëng hana seunang ureuëng peugét peulahiran Nabi, hana seunang ureuëng peugét maulud, hana seunang ureuëng peugét ceuramah, hana seunang memperingati lahé Nabi, peugah lahé Nabi bid'ah, angkeu nyan Iblis. Kamoe, nyan dong kau kun. Awak droe thon Iblis. Angkeu nyan Iblis. Teuka lahé Nabi ka bid'ah. Kullu bid'atin, na inoe lé. Bèk lupa peugah meuramah kèe ni. Wak droe mangat neukém-kém nubit pré kèe barô ka tampu. Nyoe kui meuet tadong duek trok ujong simpang pang pungé ni. Nyoe ha BBO ka tamong lé gob lam neuraka kèe luwat u. Kullu bid'atin dalalah. Kullu dalalah finnar. Finnar, finnar. Ipike neuraka nyan lé ata ma juga. BBO ka tamong lam neuraka, BBO tamong neuraka, BBO tamong neuraka. Ya, BBO ka bid'ah. Seubeutôi jih kon hanjeuet khanuri moleh. Nyan meunyoe neujok neubungkôh saboh rantang, óh lheueh nyan meunyoe intat keu jih, kutakot kon makanan mantong habéh ngon rantang gadôh beujeuet. Kon hanjeuet moleh. Kan hanjeuet khanduri, peucit, kriet putôh lé ulôn. Hai, ka hanjeuet khanduri nyan tapi han sép cit. Kamoe beudôh Suwaibah jak keudeh bak rumoh Abu Lahab. Nyan neukalon Abu Lahab nyan. Óh trok keudeh bak rumoh Abu Lahab, geutok-tok pintoe lé Suwaibah. Abu Lahab! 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 Abu Lahab mak hantom geubeudôh poh 5 suboh. Hana seujarah Abu Lahab beudôh poh 5 suboh. Nyan na i rumoh tanyoe nyan bèk that karu-karu. Na i rumoh tanyoe kira-kira poh 5 suboh iazan. Ladôm sampoe meuseujid iazan tan jaga cit. Nyan bèk that karu-karu na gab jok tas Suwaibah bai jameun. Hana jaga. Geucok aneuk batèe lé Suwaibah, pum geutiek u ateueh rumoh. Preuk teukeujot Abu Lahab. Watèe teukeujot Abu Lahab geubuka pintoe, ban neukalon ka Suwaibah. Peue na Suwaibah? Bunda Aminah, Abu. Pakon Bunda Aminah? Bunda Aminah, Abu. Pakon Bunda Aminah? Bunda Aminah, Abu. Hai. Pakon Aminah? Nyoe peue priek abah trok piôh, pakon Aminah? Bunda, ka hék luwong. Bunda Aminah, Abu. Pakon Aminah, pakon Aminah? Bunda Aminah ka meulahirkan, Abu. Ka meulahirkan? Nyoe, peue roh, inong peue agam? Sabab watèe nyan mak sigohlom lahé Nabi, masa jahiliyah, hanjeuet lahé aneuk inong. Makajih lôn peugah han teukiban Nabi geubeuet deurajat ureueng inong. Makajih bèk tanuwoe ureueng inong. Geukheun lé Abu Lahab, inong peue agam roh? Agam, Abu, man saboh, man saboh agam, Abu. Seunang Abu Lahab. Sabab meunyoe lahé aneuk inong jikeu fitnah dalam keuluwarga. Makajih dalam saboh riwayat geupeugah, Saidina Umar, sigohlom geutamong lam agama Islam, Saidina Umar pernah neutanom putri udeb-udeb. Pernah neutanom aneuk dara geuh udeb-udeb. Sigohlom geutamong Islam, bak teulah surah. Nyan ban kaum jahiliyah jameun. Sehingga karena seunang lahé aneuk bak Aminah agam, geuhôi banmandum peunduduek kota Meukah watèe nyan. Peungumuman! Ubena banmandum peunduduek kota Meukah meusapat siat bak rumoh Abu Lahab. Kak Mariani teungoh geuseumula lam blang, nyoe su Abu Lahab. Tan mungken su Abu Lahab poh 5 suboh. Peungumuman! Ubena banmandum peunduduek kota Meukah meusapat siat bak rumoh Abu Lahab. Ureueng ka tumpang-tumpang keuieng keuneuk keunyan saboh, nyoe su Abu Lahab peue kon lé, su Abu Lahab peue kon lé. Geupeungumuman sigoe teuk. Peungumuman! Banmandum peunduduek kota Meukah meusapat siat bak rumoh Abu Lahab. Peunteng, peunteng, peunteng. Oh, ka beutôi su Abu Lahab. Brok, brok, brok. Plueng mandum. Trok keunan bak rumoh Abu Lahab. Geukheun lé Abu Lahab, "Wahai banmandum peunduduek kota Meukah, lôn uroe nyoe seunang that." "Pakon seunang, Abu?" "Seunang lôn uroe nyoe, lahé aneuk keumuen lôn bak Aminah, lahé sidroe aneuk agam. Maka kareuna seunang lôn uroe nyoe, lôn peumeurdeka lamiet lôn Suwaibah Aslamiyah." Nyan keunan. Abu Lahab seunang lahé Nabi, geupeumeurdeka saboh budak. Nyoe budak ka bacut mak. Cukôp meuhai nyoe budak. Maka dalam riwayat tarikh geupeugah, dalam hadis Bukhari geupeugah, Abu Lahab bak malam Senin geupeuringan ateueh kubu. Pakon? Gara-gara seunang lahé Muhammad. Tapi na manusia nyang leubeh parah bak Abu Lahab lom. Abu Lahab ureueng han patéh Nabi. Abu Lahab ureueng han meuiman keu Nabi. Abu Lahab musoh seutia Nabi. Tapi kareuna seunang lahé Nabi, geupeumeurdeka Suwaibah, malam Senin ringan azeub kubu Abu Lahab. Tapi na manusia dot ortodot lom, leubeh bangsat bak Abu Lahab, hanjeuet khanuri mulod. Man soe hom pike-pike keudroe ju. Kamoe beudôh Suwaibah watée nyan, woe, woe, woe lom. Trok keunan bak rumoh Bunda Aminah. Tanyong lé Aminah, "Suwaibah, ka lheueh Suwaibah peugah, ka lheueh bak soe?" "Bak Abu Lahab." "Oh, peue-peue bak Abu Lahab?" "Bak Abdul Muthalib ka peugah." "Oh, salah alamat." Keudeh plueng. Beudôh geuplueng Suwaibah keudeh bak Abdul Muthalib. Abdul Muthalib di kota Meukah mak. Teungoh neulingka-lingka Ka'bah. Neukalon lé Abdul Muthalib 360 boh patong. 360 boh patong teumasok saboh nama nyang meugah, Lata ngon Uzza. Bak watée lahé Nabi, patong nyan hanco binasa. Hana seubab dan musabab. Kobaran api nyang beugitu besar. Kobaran api nyang diseumah lé kawöm Majusi. Watée keuneuk-keuneuk lahé Nabi, lheueh apui nyan hana seubab dan musabab, ujeuen tan, angén pih han. Keumudian, 306 peukheun teuntara Abraham nyang dikirém surat keu Abdul Muthalib keuneuk peuhanco Ka'bah, padub-padub uroe karab lahé Nabi, neupeuhanco lé Allah deungon teuntara Allah Tairan Ababil. Hingga peunasaran Abdul Muthalib, apa yang terjadi? Hana geuteupeue lom gobnyan Muhammad ka lahé. Watée nyan neukalon teuk trok Suwaibah meulambaikan tangan, "Abdul Muthalib!" Neukalon lé Abdul Muthalib, "Soe hôi?" Ban neukalon, "Oh, Suwaibah hôi lôn." Ingat ju Abdul Muthalib, Aminah tinggai ngon Suwaibah, kadang peue teujadi bak Aminah. "Ya Suwaibah!" Neuplueng Abdul Muthalib. "Ada apa, Suwaibah?" Watée neuplueng Abdul Muthalib, geutanyong, "Pakon Suwaibah?" "Bunda Aminah, Abu." "Pakon Bunda Aminah?" Aneuk cit peugah, "Pakon Bunda Aminah?" "Bunda Aminah ka meulahirkan, Abu." "Ka meulahirkan? Peue roh aneuk bak Aminah? Peue na roh aneuk inong? Kadang meunyoe aneuk inong roh ka lipuseng lé kawöm kafé." "Aneuk agam, Abu." "Agam?" "Beutôi, Abu." "Man saboh?" "Man saboh agam, Abu." Seunang Abdul Muthalib. Óh lheueh seunang watée nyan, neukheun bak Suwaibah, "Suwaibah, naik Suwaibah, come here, mari, maju, go!" Neupeuplueng lé Abdul Muthalib lagée Rossi ngon Marquez. Han meuteumé poh ripéh watée nyan. Seunang that Abdul Muthalib neukheun kalon keucoe geuh. Hawa that ka meukalon keucoe nyang agam. Óh watée trok bak rumoh Bunda Aminah, neukalon lé Abdul Muthalib cahya rumoh Bunda Aminah, seuakan-akan mata uroe itreun keunan rumoh Bunda Aminah, nyang padahai watée nyan gohlom na lampu sibagai alat peuneurang. Keumudian neucom lé Abdul Muthalib bèe kasturi, bèe wangi-wangian seumeubak kota Meukah watée nyan. Neubuka pintoe lé Abdul Muthalib. Ban neubuka pintoe neukalon sidroe bayi nyang ka meubalot deungon seulendang hijô cukup lagak dan cukup ganteng. Neucok watée nyan lé Abdul Muthalib. Keumudian neuba lé Abdul Muthalib, neuba keudeh u kota Meukah, trok keudeh u kota Meukah, neupeulingka Ka'bah lé Abdul Muthalib, seraya berkata, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Neupeulingka Ka'bah lé Abdul Muthalib. Maka neukalon mi dan ayah. Ureuëng inong jameun cukup meusahaja watée lahé aneuk. Mak-mak jameun cukup meusahaja watée lahé aneuk. Geucok ija krông, keumudian geukoh ban honda, neugantong bak bara, keu nyoe ureuëng jameun. Neugantong bak bara, neukoh peuleupeuek mulia, neucilok lam ayeuen. Keu nyoe mak, nyan kalau ureuëng jameun. Geucok aneuk miet, geucilok lam ayeuen, geuayeuen aneuk miet. Geuayeuen, geuayeuen aneuk miet. Watée geuayeuen geulantunkan seulawat, "La ilaha illallah, kalimat thayyibah keukai tamaté, tameuudeb neuk ngon cahya Nabi, tamaté neuk ngon janji Allah. La ilaha illallah, kalimat thayyibah keu payong pagé, meunyoe han ék neuk takheun ngon babah, lé Allah, Allah ingat lam até." Keu nyoe mak, nyan mak jameun. Uroe nyoe hana lé meunan ka canggih, ka na ayeuen. Uroe nyoe canggih lam ayeuen, ka na ayeuen listrik. Watée tacilok ayeuen meu'en ju keudroe. Meunan tacilok cok udeb ju ayeuen di, di, di. Kadang aneuk rhot u yup ipeuprong lé asèe ma meudeupeue dan. Nyan dub leuzat ayeuen meu'en keudroe. Uroe nyoe maken brat lom canggih. Óh lheueh meucilok cok, ban teutigon na ngon lagu. Meunan meucilok cok, meunan geutigon udeb keu lagu. Aku sekuat hati bertahan, kamu semudahnya menghancurkan. Ingat aneuk teuka tsunami lom. Habéh lagu nyan, udeb lagu laén. Oh, ke manakah ayah kamu yang telah lama pergi meninggalkan aku hidup bersama kamu selalu dalam keadaan menderita. Salah aku juga telah memilih dia jadi ayah kamu dalam kehidupan. Sekarang aku tahu aku kena tipu. Ternyata ayah kamu, oh, toke sabu-sabu. Barô geuteupeue gobnyan ternyata ayah jih toke sabu-sabu. Wa buleuen meukawen ngon yah nyan, moto icok yah sidroe jih ka tinggai sidroe. Udeb dah sidroe mak menderita ngon aneuk. Pakon yah ka lam penjara, meukawen dong toke sabu-sabu. Maka mi dan ayah ureueng chik lôn tuan nyang Allah peumulia. Abdul Muthalib geupeulingka Ka'bah. Maka jih mak tanyoe tapeuratéb aneuk watèe manyak. Aneuk manyak watèe lahé mi, nyang peurtama aktif jih panca indra adalah peulinyueng. Teulinga, linyueng, nyan nyang peurtama aktif. Maka ayo pike droe gurée na mak bangai trok keunan. Aneuk miet ban lahé meusti. Boh teuh keunoe siat, bak macut. Boh lam limu macut, nyan trok bak macut. Ah, ting, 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 tik, tik, ting, ting, ting. Cukôp bangai, aneuk miet hana kalon, hai bangai. Peue nyang peugah biasa bak aneuk miet? Aneuk miet nyang peurtama aktif panca indra adalah pendengaran. Maka neupeugah lé Nabi dalam kitab Bajuri juzuk keudua, bak masalah akikah. Peue geukheun lé Nabi nyan, "Man wulida lahu mauludun, falyu'azzin yumna wa aqamatil yusra." Apabila lahé sidroe-droe aneuk, maka heundak ta-azan lé gata, sunat ta-azan bak pinyueng neuen, takamat bak pinyueng wie. Aneuk miet barô lahé, peue-peue nyang tajak peulalée bak mata. Sebagaimana Rasul pernah neuazan watée lahé, yaitu Saidina Hasan. Makanya tanggong jaweueb tanyoe ureueng chik agam. Bék 15 aneuk ma 15 Teungku Imum azan. Tanyoe ureueng agam beumuyaga meucut. Azan ni hanjeuet areh. Cuma ureueng inong kadang cit linto bagi azan, bagi azan meuranggaho. Kadang linto mi meunasah sampai ma nyang teh bak aneuk dulu. Lôn lé lakoe, kalau buka ke cit tanjeuet. Cit tanjeuet ke, yue lom yue keu mak tuan lom yue mangkang bui peuseue dua ke. Apa ke no? Na azan yue. Malée teuh. Ka lapan sinyak, ma lapan bak Teungku Imum nyoe na azan lé droe saboh. Kita hanjeuet. Hai peue hanjeuet lé azan. Ka hantom na azan, ka hantom neudeungoe. Hanjeuet. Na azan ka laju. Nyan latée lakoe teungoh ju jih nyoe cit keu mak tuan ni beusut dua man peuhi. Ka preh keu inoe. Ya azan ju jih lakoe jeuet lagée meunasah ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk miet lhée goe peugah keunoe sagai. Beureutoh geundang pinyueng. Maka taazan bak pinyueng aneuk beuleumbot. Kamoe hana peulagak that dari beuleumbot. Hayya 'alas shalah. Deungoe lé aneuk, ya Allah, ayah lôn lagak that. Geupeuazan. Maka tapeuazan aneuk watée lahé, keutika maté geutanyoe isah bak pinyueng lé aneuk, "Ayah, uroe nyoe ayah keuneuk woe bak Allah, ayah. Jameun lôn neupin, jameun lôn neuazan, ya Allah. Neupeuturi kalimah bak lôn, ayah. Neupeuturi Allah bak lôn, ayah. Uroe nyoe neupeuturi bak lôn, ayah. La ilaha illallah." Ikheun lé aneuk bak pinyueng yah. Maka geutanyoe yah azan bak pinyueng aneuk. Óh lheueh nyan mak, sunat lom watée aneuk ban lahé. Geupeugah lé Syekh Dairabi, "Yusannu an yaqra'a." Sunat aneuk ban lahé tabaca Surata Inna Anzalna, surat Inna Anzalna. Sunat tabaca surat Inna Anzalna. Nyoe ileumèe mak ayah bacut neudeungoe. Maka neupeugah inan sibarangkasoe nyang baca surat Inna Anzalna aneuk manyak watèe lahé, maka rayeuk aneuk manyak nyan siumu udép jih han geubri kuasa lé Allah untuk aneuk manyak nyan meulakukan zina. Uroe nyoe zina luar biasa. Takalon pergaulan bebas uroe nyoe luar biasa, mi dan ayah. Zina terjadi rata teumpat uroe nyoe. Menurut daripada badan, apa kan, na lôn baca berita menurut daripada Badan Pelindung Anak dan Perempuan, mulai daripada buleuen Januari sampai November baroe, uroe nyoe kasus pelecehan 667 boh kasus. 667 boh kasus, nyan hana salah. Lam sithon 360 droe sagai. Pakon kasus 667. Lam siuroe rab dua boh kasus sidang. Luar biasa uroe nyoe marak perzinahan. Terlebih uroe nyoe di Banda Aceh, mi dan ayah. Nyang uroe nyoe bak teumpat geutanyoe lam jabat. Nyan aneuk-aneuk kos kadang dum. Meunyoe na rumoh-rumoh kos aneuk muda, kalon, bèk iduek rumoh kos bak gampông geutanyoe, nyang undang bala awaknyan nyang rasa tanyoe singoh. Uroe nyoe mi dan ayah, lôn ureueng jak dakwah, kadang poh 2 poh 3 malam lôn mantong bak jalan, meujan lôn kheun bak supir, nyan ka kalon aneuk Aceh uroe nyoe. Watèe iduek icok honda, hana tông peugah bira. Peureuseh iuem lagèe-lagèe meuruwa ék sutri, meunoe. Meunoe. Meuri geude watèe iuem. Han glah-glah, sang-sang lakoe ma ayue dalam nyan. Ukheun lé lôn, ka eu lé, ka kalon, ka kalon. Sang-sang watèe lagèe nyan, kon mali lewat seumén meudhèe boh meunoe. Hék geude imam pui ka hom meudhèe wadong. Nyan duek watèe takalon mi dan ayah. Uroe nyoe nyang poh 1 poh 2 jeuet jak Banda Aceh. Ureueng retak-retak nyoe hana lé bak warong. Pane siretak aneuk miet teungoh kuliah peugah tugaih dum. Aneuk miet teungoh SMA dum. Remaja-remaja dum. Meutamon bak warong uroe nyoe. Nyan nyoe lôn woe dakwah cukôp le piasan kalon. Watèe kuwoe kadang kupiôh. Meujan kupiôh bak ruti sama Hani. Nyan poh 2 malam teungoh mangat tapiôh, teungoh tabajoe-bajoe ruti. Idong saboh moto. Watèe teubiet dua droe aneuk agam, dua droe aneuk inong ngon peue-peue laén. Kon tuka-tuka meuntôn teuk. Nyan ban uroe nyoe keujadian mak. Bèk sampoe uroe nyoe geutanyoe ie laôt ie ék sigoe teuk. Ie laôt ie arah tanyoe sigoe teuk uroe nyoe nyang ka kuto-kuto. Nyang meunyoe le bak teumpat geutanyoe inoe, na rumoh-rumoh kos kadang, aneuk muda jak kontrol. Bèk teujadi maksiet lam gampông geutanyoe. Zina uroe nyoe luar biasa. Tanggong jaweueb geutanyoe uroe nyoe ureueng chik. Maka teukadang uroe nyoe geutanyoe sibagai ureueng chik, leupas daripada tanggong jaweueb. Nyang padahai aneuk tanggong jaweueb geutanyoe. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga lé gata diri gata dan keuluwarga, peurumoh, aneuk gata daripada apui neuraka. Pakon uroe nyoe geutanyoe, watèe trok aneuk agam u rumoh, tabiarkan aneuk geutanyoe imè lé aneuk agam. Padahai jameun mak, uroe nyoe mak jameun. Ubena aneuk bubena cukôp gèt tajaga mak meutuah. Meujameun aneuk ikam aneuk ubena. Meuangén hana jiteupeue. Teungoh malam lakèe susu, teungoh malam tabeudôh. Teungoh malam jaga, teungoh malam tabeudôh. Teungoh malam lakèe susu, teungoh malam tabeudôh, orek ijok susu keu gob. Pakon, ma uroe nyoe hana tajaga. Ilom trok aneuk agam kadang ngon moto agam cut. Bèk jak ngon honda pun honda. Ulam jabat. Iteubiet mata ma lagèe mata bieng teubiet. Allah. Ninja Warrior merah. Mata. Oh, trok keunan tanyong ma. Na si Is. Na Iis ma. Oh, gata goe Nyak John. Piôh Nyak John. Mak deungon seram-seram bangon janda bolong. Piôh Nyak John, tapiôh, piôh Nyak John. Na Iis ma. Na si Is teungoh manoe lagèe mak teupeue keuneuk jak ngon kah. Ho neuk jak neuk? Jak bak momong ah. Momong ju. Iteubiet aneuk ngon bajèe ngon luweue keutat arat meujungkat. Ikeue mai, ikeue mai péng. Abu cit ka singat ngon Marlboro imé jih. Idéh likot, idéh ngon Marlboro, ijok Marlboro saboh lé si John, singat laju ngon kupi saboh glah likot. Ikeue mai pih aneuk hôi mé, udép u dapu. Nyoe kupeugah bak droe bacut mak, bèk tan tu'oh akai buaya. Uroe nyoe mi, nyan na. Maaf. Aneuk muda lalu nyoe, aneuk muda jadi kai pokok. Aneuk muda keu aneuk muda gampông nyoe. Hai, aneuk muda hai, sigohlom imé aneuk droe meutu'oh ngieng keunoe. Nyan lhèe uroe ka likot cit ka jih lewat-lewat seumén. Lhèe uroe ka likot lewat seumén dikeureuja bangunan, keupeue ngat na ngon peue-peue aneuk tanyoe. Óh uroe Minggu beudôh jak cok aneuk geutanyoe poh padub, poh 10. Poh 10 icok, lhèe uroe keureuja meuteumé péng 250. Man pat ka lheueh that péng lewat seumén. Beudôh imé aneuk geutanyoe keudéh u dapu ueh. Poh 10 beungoh ijak. Trok keudéh poh 12 ikheun lé aneuk geutanyoe, "Bang, Dedek kan lama nggak jumpa sama abang. Kita makan bakso ya. Bakso gatok." Cit tan ingat di gatok keu ibi jih. Ka peusan bakso gatok. Saboh 25, dua boh ka 50. "Bang, pedas. Dedek pengen air kelapa." Ka di bang. "Bang, air kelapa dua boh, bang, beuh." Gèt. Imé air kelapa. Jieb air kelapa. Nyan jieb ujong lidah lom. Ka jieb ié keulapa. Ié keulapa saboh 15 nyan lam buet, dua boh 30 kali jika 80. Óh lheueh nyan, nasihat ka peusan lom somai, 30 ribèe 20. Ka 100, ikali, ikali, ikali jih. Lam ulèe 100. 200 beuet tinggai péng. Uroe mantong panyang. Óh lheueh nyan, itreun mata uroe bacut. Ikheun lé si inong tanyoe, ata si inong tanyoe pian tai keunan teupeue. "Bang, ikan bakar ya, ikan kerapu, Bang. Kalau nggak kerapu, dia nggak mau." Ka peusan ikan kerapu. Nyan ka murah. Saboh 150. Lôn na peunah ujak lôn peusan hana adèe, 50 tu, Bang. Tabloe keu gurèe jih beujeuet keu rumoh. Ka 150. Mana agam bak peutheun idéh lé bak peutheun, ndak lé péng. Ha, tan ingat jih meukeureukoh dalé. Ka peusan lom eungkôt kerapu, ka pajoh eungkôt kerapu, ka tinggai péng 50 ribèe tinggai péng. Óh lheueh nyan itreun mata uroe bacut, ikheun lé aneuk inong tanyoe, "Bang, beli bang teh botol." Ka bloe teh botol dua boh. Poh padub ipuwoe, udeh meugreb uroe ipuwoe aneuk tanyoe. Man poh 10 beungoh icok, 250 habéh péng. Meugreb uroe ipuwoe, kadang seupôt ipuwoe, kadang malam ipuwoe, kadang poh 10 malam ipuwoe. Hai peugah sapeue, bangai aneuk muda nyan. Amoe. Hana terasa uroe nyoe. Lôn na ipuwoe martabak saboh teuhing-hing na teungoh minteh ya tuan. Pajan terasa, Mak? Ikheun nyan, Mak. Adék ka mangen. Pakon? Mangen. Pakon mangen? Peue ka bacut? Na bacut bobi? Hana, mangen. Oh, tabloe teuk antangin meusaboh plôh. Lé keudroe nyan mangen WO. Kon mak, han puléh ngon antangin. Antangin bintang tujoh kan? Oh, han puléh. Gok puléh goe dum. Gok saboh ijih ka puléh ngon ié hangat. Nyoe han puléh mak, nyoe kon angén nyan. Angén peue cit? Angén kompresor, kompresor. Soe pru? Di John, mak pat. Inong po mak pajan. Minggu baroe mak. Baru terasa. Ah, geuklik mak. Saleh keu pajan. Poma ayah meupikiran, watée si nyak dara, jika hawa nyang masam-masam, oh lôn jak lôn, ka maté lôn, si dara ka meunan-meunan, oh lôn jak lôn, ka maté lôn, si dara ka meunan-meunan, oh lôn jak lôn, ka maté, bah maté nyoe keudeh, si dara ka meunan-meunan. Baru terasa mak. 7 buleuen. Ya Allah. Bom meletup, di pane meletup 7 buleuen. Barô teurasa. Maka uroe nyoe mak jaga aneuk. Ayah jaga aneuk dara. Bèk jameun tajaga bak picét, jameun tajaga bak jameun. Óh watèe ka rayeuk, tajok aneuk seumbarangan. Maka salah saboh keuwajéban ureueng chik mak. Nyoe lôn tamong lam bab laén bacut. Na lhèe boh keuwajéban ureueng chik keupada aneuk. Neukheun lé Nabi lam saboh hadis, "Man wulida mauludun falyuhsin isma wal adab." Apabila lahé sidroe-droe aneuk, maka keuwajéban ureueng chik keupada aneuk nyan, tapeulagak aneuk nyan nama, boh nan aneuk beulagak, nyan keuwajéban ureueng chik. Ureueng chik desya meunyoe hana geuboh nan aneuk lagak. Uroe nyoe boh nan aneuk nyang hana sama ngon lam filem sinetron Ikatan Cinta hana sa. Beusama ngon lam sinetron Ikatan Cinta ni. Maka taboh nan aneuk beulagak. Neukalon ureueng chik jameun, di saat lahé aneuk geujak bak walét ban beungoh geutok-tok pintoe. "Walét! Walét! Na lôn!" Geubuka pintoe lé walét, "Peue na?" "Walét, ka trok jamé, ka trok jamé." "Peue roh?" "Inong walét, neujok nan saboh walét nyang lagak nyang na makna." Ah, taboh ju nan aneuk, meunyoe aneuk dara Ziratul Ulfa, pencipta perdamaian. Óh lheueh nyan lahé lom, geutok-tok lam pintoe, "Walét, walét." "Peue na?" "Ka na jamé lom." "Peue roh?" "Agam." Ah, taboh ju meunyoe aneuk agam Sultan Khalis, raja nyang beureuséh. Lahé lom, tok-tok pintoe lom, "Walét, walét." "Peue na?" "Ka trok lom jamé." "Peue roh?" "Inong." Ah, taboh ju meunyoe ya inong taboh lom laén, Nafisah Humaira. Lagak nan na makna. Uroe nyoe boh nan aneuk tam tadong-dong tan boh nan aneuk. Soe boh nan Robin. Tapeuriksa Robin. Nan Hussein Cumdong ngon nan kipaih angén. Patôt meubuta-buta, meubuta-buta nyan. Ada boleh-boleh soe gob. Ladôm boh nan aneuk, ngat meuharab bacut, Laisa Akil. Laisa Akil. Oh, watèe takalon lam kamus, laisa tidak, akil akai. Taboh makna aneuk miet hana akai. Wajar kolor mak gadôh, kolor ayah itu boleh lagi. Pakon watèe tahôi teubiet hana akai, dek hana akai, bang hana akai. Nyan taboh nan keu aneuk. Maka jameun na saboh kisah mak. Sidroe aneuk muda, sidroe ayah meungadu bak Saidina Umar. "Wahai Saidina Umar, nyoe aneuk lôn ka durhaka keu lôn, wahai Saidina Umar." "Pakon durhaka?" "Cukôp brat desya aneuk durhaka keu ureueng chik, pakon kah durhaka keu yah?" Ikheun lé aneuk nyan, "Wahai Amirul Mukminin, uroe nyoe nyang ka marak teujadi bahwa aneuk durhaka keu yah, peu kheueh na keuwajéban yah keupada aneuk nyang bisa durhaka ureueng chik keu aneuk?" Na, geukheun lé Saidina Umar, keuwajéban ayah keu aneuk adalah nyang peurtama, boh nan aneuk beulagak. Wahai Saidina Umar, ayah geuboh nan lôn deungon nama Himar, dalam arti geulidée, geuhôi ureueng seupôt. Geulidée, geulidée, oh geulidée, wajar jitipak ayah nan jih geulidée. Pakon jeuet ayah hana gét geuboh nan keu aneuk? Maka keuwajéban nyang peurtama, boh nan aneuk beulagak. Nyang keudua, keuwajéban ureueng chik, jok peundidikan keu aneuk. Peulagak adab. Deungon adab aneuk ituri Allah, deungon adab aneuk ituri Nabi, deungon adab aneuk ituri ureueng chik, deungon adab aneuk ituri syedara keuluwarga dan keuluwarga seuiman dan seuagama. Jok peundidikan keu aneuk. Maka Nabi neukheun dalam saboh hadis, "Murus sabiyya bis salah idza balagha sab'a sinin." Apabila aneuk gata ka trok umu 7 thon, peurintah lé gata aneuk gata untuk seumayang. "Wa idza balagha isyru sinin, fadribu ala tarki." Meunyoe aneuk gata trok umu 10 thon mantong tinggai seumayang, poh lé gata aneuk gata sabab tinggai seumayang. Na tanyoe uroe nyoe lagée nyan peundidikan keu aneuk? Hana. Padahai nyan keuwajéban tanyoe. Uroe nyoe na tadong dan jungkat keu teungku. Aneuk jok bak teungku. Jipeurunoe lé hibah bak teungku. Jipeurunoe jikheun 50 bak teungku. Watée uroe pun pat teungku. Nyang ka udong ka udong. Keu dalam até geuh nyan sampai péng dayah cok mak. Nyan pasti nyang péng proyek besar. Cukôp mangat bak jungkat keu bak teungku. Aneuk gaya bak teungku mandum, droe kotoh mantong. Nyan gampông droe deh meunan, inoe hana gurée, ya. Menurut bak gurée hana inoe, leubeh banyak. Bak lôn deh meunan. Buet watèe uroe duek bak peunteue keudè sira eu gutèe, tup lé bintang pré. Tup lé bak ulèe. Ré lewat teungku ngon inong. Tup. Nyan kamoe laén lom inong teungku. Tup. Nyan pane na cit-cit bak mai kah ada galak dulu tu. Ka ada keu lubang. Nyan cit ka peugah tanyoe. Maka hai meutuah ayah yang berbahagia, jatah dasar hakikat droe jih keuwajiban bri ileumèe keu aneuk buet droen, mak buet droen, yah kon buet gurèe. Maka syukur gurèe geutem tinggai buet laén, geupeurunoe aneuk geutanyoe mangat ituri Allah, ituri Nabi, ituri droen. Seandai jih hana neupeurunoe ileumèe agama, meudroen han ituri. Wajar aneuk durhaka keu droen, pakon ileumèe agama hana neutanom lam até jih. Nyang keulhèe, keuwajiban tanyoe ureueng chik keupada aneuk, singkat jih ulôn peugah. Iza balagha falyuzawwijhu, meunyoe aneuk nyan ka balek, maka beukawen aneuk nyan. Bèk uroe nyoe takalon aneuk agam ka jiteupeue galak keu aneuk inong. Aneuk tanyoe nyang inong ka galak keu aneuk agam. Bila han tapeukawen, tapeutheun peudeh kuliah siat teuk. Nyang inong peudeh kuliah, nyang agam peudeh kuliah. Terjadilah hal yang tidak diinginkan. Orang tua yang akan menanggung dosanya. Kan mangat buet aneuk. Mama, nyan lhèe boh keuwajiban geutanyoe ureueng chik keupada aneuk. Woe lam maksud bunoe, maka geutanyoe jaga aneuk. Maka neupeugah lé Nabi, sidroe ureueng nyang hana cemburu keuluwarganya meulakukan maksiet, sidroe ayah hana cemburu aneuk sôk lue keutat, sidroe ureueng agam hana cemburu ureueng inong sôk lue keutat, membiarkan ureueng inong teuhah ulèe, membiarkan ureueng inong buka aurat, ureueng agam nyan geupeugah lam kitab Yawaqit Jawahir, geucap deungon tempelan dayus lé Allah. Ureueng nyang na tempelan dayus, jangankan tamong syeuruga, bèe syeuruga han meurumpok com bagi ureueng nyan. Bahkan Nabi neukheun lam hadis laén, sibarangkasoe ureueng agam hana lé cemburu keu ureueng inong. Ureueng inong ijak ngon ureueng agam laén, hana cemburu. Na ureueng agam laén ijak u rumoh tanyoe, tanyoe lakoe hana cemburu. Nyan até ureueng nyan geupeugah lé Nabi, patôt dipertanyakan kadang ka na ureueng inong laén lam até geuh nyan. Nyan ureueng inong bèk galak lakoe dah, hana cemburu, lôn dah jumpa ureueng agam laén hana masalah. Kadang-kadang kawai kong cewek laén, bèk tampung. Nyan ureueng inong pike di, lakoe dah hana cemburu, dah hana peue dah kujak keunoe kujak keudeh hana cemburu lakoe lôn. Lakoe droen kawai galak keu ureueng inong laén kadang. Nyan Nabi nyang peugah. Maka layak droe ureueng agam cemburu keupada ureueng inong. Ureueng inong royong tanoh jih. Ngon ureueng pangkot alai. Nya hai. Nyai lakoe pih gara-gara geupeureumpéh eungkot dencis ngon waneuk teugeuring-geuring bak pintoe. Tang-tang teungku na kongsi jeulamé jameun. Kok bangai ureueng agam. Dak na kongsi jeulamé hom. Hama-hama. Maka tugaih geutanyoe jaga. Ha, lôn teuingat saboh kisah neupeugah lam kitab Uqudil Lijen. Saboh kisah dalam kitab Uqudil Lijen, sidroe raja. Sidroe raja neupeulihara sidroe budak. Budak nyan dari manyak neupeulihara lé raja. Dari manyak sampai rayeuk, sampai rayeuk, sampai rayeuk. Teunyata óh rayeuk aneuk manyak nyan galak keu peurumoh raja. Raja hana rasa cemburu. Karena pakon? Karena budak nyan memang ka jeuet keu peunduduek lam istana gobnyan. Ka geuanggab lagèe aneuk droe, ka geuangkat lagèe aneuk droe, hingga hana cemburu lé gobnyan keupada budak nyan. Tapi hana geuteupeue bahwa aneuk agam lam istana nyan ka galak keu peurumoh gobnyan. Geubeudôh gobnyan jak beuburu. Beudôh gobnyan jak beuburu lagèe biasa. Hingga teujadi bak saboh uroe, watèe gobnyan woe jak mita binatang buruan, ban geutamong lam istana, geutulak pintoe kama, ban neukalon budak nyang gobnyan peulihara bunoe ka jimeuhubungan deungon peurumoh raja. Ka jimeuzina deungon peurumoh raja. Hingga beungéh raja watèe nyan, geumat bak takue bajèe aneuk muda nyan, geusadeue bak bintéh. Peungkhianat kah! Hana kusangka lagèe nyoe balasan kah keu lôn. Seandai jih kuteupeue kah lagèe nyoe akai, sunggoh kah manyak kon han kubi bu, manyak kon han kupeulihara sampoe rayeuk. Tapi óh rayeuk kah, gèt lôn kupeulihara kah, kah ka khianati lôn, ka tem meuzina ngon peurumoh lôn. Ma raja ka tuha pane na ék lom. Imita nyang muda jih, nyang extra jos. Raja pane geujak mantong ka dua ukeue lhèe likot. Tapi uroe nyan tiga raja. Itu pih teunaga muda raja watèe nyan. Geumat bak takue bajèe. Argojo, Mat aneuk muda nyoe, cok sikin nyang paleng tajam siat. Icok sikin lé Algojo, imat aneuk muda nyan, geusut sikin lé raja. Geusut dua. Peungi keunoe. Engkau. Bong rhot ata budak nyan. Beungéh that raja. Peungkhianat kah lam istana lôn. Kupeulara kah, kubi bu, kujok pakaian, kujok harta, tapi kah ka meuzina ngon peurumoh lôn, geukheun lé raja. Kemudian geucok keumaluan budak nyan, geuhôi asèe. Asèe! Diplueng ubena asèe lam istana. Geucok keumaluan raja, budak nyan, geutiek keu asèe, dimeurupa-rupa lé asèe. Sehingga hana treb keujadian nyan, beurlalu waktu, meulengsar masa. Seakan-akan raja ka geupeumeu'ah keupada budak nyan. Budak nyan pih ka ilakée meu'ah bak raja, jih bahwa ka dikhianat raja, untuk dilakée jih beujeuet tinggai lam istana. Teunyata dalam até aneuk muda nyan jih disimpan rasa dendam keupada raja. Preh saboh saat akan kubalah kah. Hingga beuganti tahun, beuganti masa watée nyan, raja na dua boh aneuk. Aneuk nyang seubaya mantong glai 2 SD, saboh inong, saboh agam. Raja ka biasa watée uroe geujak beuburu. Hingga watée nyan keujadian, geuwoe raja dari beuburu. Biasa raja watée geuwoe geuuem aneuk, geutingkue saboh blah aneuk, geutingkue saboh blah wie, geugendong-gendong aneuk nyan duek seunang ngon aneuk. Bak uroe nyan geukalon lé raja, aneuk hana lam istana. Geuhôi keunoe hana, geuhôi keudeh hana. Geujaklah keudeh u likot, trok keudeh u likot ban geuhôi. Isôk lé aneuk icok loteng, "Ayah!" Teunyata aneuk raja icok loteng ngon aneuk muda bunoe. Ikheun lé aneuk muda, "Raja, na teuingat kah saboh masa keujadian? Nyang keujadian kah watée nyan ka yue mat lôn bak Algojo, keumudian ka koh keumaluan lôn. Uroe nyan ka huköm keubiri lôn. Uroe nyoe lôn ka lagée kaméng teugasi. Peue nyang teumeuheuet lôn hana teusampaikan lé. Gadôh masa depan lôn uroe nyan buet kah raja. Uroe nyoe lôn balah dendam keu kah. Peue kapiléh aneuk? Peue kapiléh?" Ha. Ingat raja. Aneuk dua boh, jih pih dua aneuk. Nyoe toh kupiléh. Nyoe tu dayang, nyoe pau dayang. Oh, dayang mana muda aja ka teuntèe hai piléh aneuk. Ipiléh aneuk. Ikheun lé raja, aneuk muda. Nyan ka gadôh teuma jiwa teuga gadôh. Bèk meunan hai. Ka peumeu'ah ju nyang beuraian ka keuh beuraian ju. Oh, gara-gara beuraian keuh lôn uroe nyoe lagèe nyoe. Hana meu'ah keu meunan. Uroe nyoe ka peumeu'ah ju desya lôn, nyoe istana lôn teken lôn jok keu kah ju. Óh lheueh nyan harta lôn jok keu kah. Óh lheueh nyan banmandum jabatan lôn, lôn jok keu kah. Asaikan ka peutreun aneuk lôn dua boh. Ikheun lé aneuk muda, "Raja, lôn hana peureulèe harta, lôn hana peureulèe jabatan, lôn hana peureulèe keukayaan. Salah saboh keubahgiaan lôn uroe nyoe, masa depan lôn ka gadôh, nyang gadôh masa depan nyan, masa depan hana arti keukayaan meunyoe kon ngon nyan." Tahu raja. Teuma kiban, hai peue kiban lagèe beuraian. Uroe nyoe lôn tuntot keuadilan bak kah. Peue kapiléh aneuk, peue kapiléh aneuk-aneuk. Geukalon ateueh aneuk, geukalon di ateueh aneuk-aneuk. Geukalon ateueh aneuk, geukalon ateueh aneuk-aneuk. Ié mata brok. Geukalon ateueh aneuk, geukalon lé geude, geukalon lé kru seumangat. Kamoe. Ikheun lé aneuk muda, "Raja bèk treb. Peue hawa aneuk rhot, peue nyan toh kapiléh bagah. Éh lhèe kubileueng." Teunyata raja watèe nyan sayang geuh keu aneuk, geujak bak dapu, geucok sikin. Watèe geucok sikin, geumat sikin lé raja. Sikin geumat, lam geumat sikin geukalon di ateueh aneuk, geukalon ateueh sikin, geukalon di ateueh aneuk. Kru seumangat lé. Geukalon di ateueh aneuk, alah, aneuk dua. Aneuk sidua aneuk toh. Jih pih dua aneuk toh, toh beutôi. Ka kheueh watèe nyan ikheun lé aneuk muda, "Raja bèk treb. Meunyoe treb aneuk akan rhot." Geupet mata geukab igoe geuseurah droe bak Allah Taala. Brok geusut lu raja. Brat. Peue mat lom? Oh ya saya. Asèe. Beurayeuk su hôi ka meunan, jameun ka meunan, oh ya saya. Beurayeuk su hôi. Asèe. Asèe. Brrr, wih, plueng asèe. Buat rumah. Dungeng mata asèe. Ikôt lé aneuk muda, peue ngieng lom, tiek ju. Tiek ju. Brong geutiek. Brong digeuraboh lé asèe. Meunan digeuramen lé asèe, dipuplueng lé asèe. Bong dua boh aneuk ulèe. Meunyeusal raja. Seandai jih lôn teupeue lagèe nyoe keujadian, sungguh han lôn biarkan ubena ureueng agam laén lam istana lôn. Han lôn biarkan ureueng agam lam rumoh toe ngon ureueng inong lôn. Nyang ureueng agam nyan kon aneuk lôn, ureueng agam nyan kon adoe lôn, ureueng agam nyan kon ayah lôn, ureueng agam nyan kon adék kandong lôn. Sungguh han lôn biarkan lam rumoh lôn, meunyoe lôn teupeue lagèe nyoe keujadian. Maka dasar gara-gara hana cemburu, meunyeusal raja. Uroe nyoe takalon realita keujadian. Keujadian di Takengon, di saat linto aneuk, di saat aneuk geujak ho laén ngon mak, beudôh ayah tuan peukaru peurumoh aneuk. Óh lheueh nyan keujadian lom, di saat akak ipar meulahirkan, beudôh linto sinong nyang meulahirkan, peukosa adék ipar. Uroe nyoe macam-macam keujadian mi dan ayah. Pakon teujadi meunan? Gara-gara geutanyoe ureueng agam dalam keuluwarga hana lé sifeuet cemburu, tabiarkan ureueng agam laén tamong lam rumoh tanyoe. Uroe nyoe dum keujadian. Phon lhèe mé ngon kantong, dua goe tamé ngon tanyoe, goe keudeh jak keudroe tan tanyoe. Kabeh. Ilôn inong nyang lagak bacut. Pakon teujadi? Tanyoe hana lé sifeuet cemburu, tabiarkan keuluwarga tanyoe lam, tabiarkan ureueng agam laén lam rumoh keuluwarga tanyoe, maka nyoe akan teujadi lagèe kisah raja lam kitab Empuri Legend. Meunyeusal, nyang meunyeusal hana lé batas, gobnyan keumaluan gadôh dan dua boh aneuk pun maté bak uroe nyan, barô teurasa peunyesalan. Maka ureueng syiek lôn tuan nyang Allah peumulia. Ho ka trok, woe lom bak sot keudeh. Nabi geutanyoe mak, keumudian geucok lé Abdul Muthalib. Ho 12 kureueng 15. Ék deungoe beutôi. Oh, baru tapiôh mak. Oh, baru tapiôh kita pun ni. Ah, na duek dan lunggai. Oh, dua ayu piôh, han meuninggai tu. Nyang seudeukah, nyang seudeukah sampai dah mah. Buka, buka ni kalau han deungoe ni ya. Ah, maka mi dan ayah ureueng syiek lôn tuan nyang Allah peumulia. Geucok Nabi, geujok bak Bunda Aminah. Maka singkat lôn peugah mak, hana lôn peugah panyang lé ukeue, maka lahé Nabi jeuet keu rahmatan bagi sekalian alam. Jeuet keu rahmat bagi binatang, sigohlom lahé Nabi mak. Binatang ureueng kafé, jahiliyah watèe hawa keu binatang. Ijak bak unta teungoh ipajoh naleueng, icok sikin intak bak pha unta, itak bak asoe punggong unta, icok asoe nyan itagun, ipajoh sama-sama, unta dalam keuadaan menderita. Keumudian aneuk inong watèe nyan teukeudi lahé jeuet keu fitnah dalam keuluwarga, maka aneuk inong nyan akan ipoh. Deungon seubab lahé dan keuhadirannya Rasul, neubangkét ureueng inong, neubeuet harkat martabat ureueng inong. Bahkan Nabi neukheun dalam hadis, "Khairukum khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahlihi." Sigöt-göt ureueng agam, ureueng agam nyang göt deungon ureueng inong ureueng agam nyan, maka lôn adalah ureueng agam nyang paleng göt ngon ureueng inong. Neukalon Nabi mak, Nabi watèe geuwoe u rumoh, di saat Aisyah watèe nyan hana makanan, Aisyah hana peurleungkapan dapu, Nabi ka geuwoe, geukheun lé Aisyah, "Ya Rasul, uroe nyoe hana lôn masak, ya Rasul, seubab hana lé peurleungkapan dapu, ya Rasul." Nabi watèe nyan hana geupuasa, peue geuseuôt, "Aisyah, ya Humairah, ana saimun, lôn uroe nyoe lôn puasa, wahai Aisyah." Nyan neukalon etika Nabi. Bak kali nyang laén, di saat Nabi geuwoe, Nabi watèe nyan dalam keuadaan geupuasa sunat Senin Kamis. Keumudian ban trok u rumoh, neukheun lé Aisyah, "Ya Rasul, uroe nyoe lôn masak ala kadar, ya Rasul. Nyoe peurleungkapan bak dapu nyang na, ya Rasul. Silakan, ya Rasul, neucicipi, ya Rasul." Nabi dalam keuadaan neupuasa sunat Senin Kamis, menghargai peurumoh, geupuasa watèe nyan geubuka, neupeugah bak Aisyah, "Lôn hana lôn puasa, lôn pajoh masakan gata." Nyan ban neukalon Nabi kiban göt ngon ureueng inong. Kon lagèe ureueng agam laén. Nyang sabu. Oh, nyang sabu. Gohlom masak. Bunoe lôn jaga sinyak, sinyak hana teungeut-teungeut. Lôn seumurah. Peutakong di rumoh lé tan sabu inoe hadau. Ureueng agam laén. Tapi hana, amai gampông nyoe hana meunan. Gampông lôn deh. Nyan bola, kana jeuet keu bola meunan nyan. Ha, tanyoe ureueng agam hana bak buka rema, meunyoe tau ureueng inong meurana udeb tu. Pihak abang pakai ya. Hing-hing sidroe ureueng tau ureueng inong. Apa? Maka teunang udép tanyoe ngon na ureueng inong, bèk deuet-deuet ureueng inong. Nabi sayang that keu ureueng inong. Cukup sayang Nabi keu ureueng inong. Bahkan Saidina Umar, mak, Saidina Umar adalah sidroe raja paleng adé. Sidroe raja paleng adé. Dubna keuadilan Saidina Umar, dikala teujadi keubakaran di kota Meukah saat nyan. Karena keumuliaan Saidina Umar ngon sifeuet adé, geubri keumuliaan lé Allah. Datang mengkabarkan daripada kota Meukah, "Ya Umar, di kota Meukah teujadi keubakaran, ya Umar." Umar hana geujak, geucok reudak Umar geujok, "Tolong nampakkan pada api ini bahwa kain reudak Umar." Icok ija reudak imè keudéh, "Api, keunalkah engkau kain reudak Umar?" Leuen apui, "Yo, keu reudak Umar." Nyan ban geubri keumuliaan adé Saidina Umar. Óh lheueh nyan teujadi geumpa di kota Meukah. Di saat teujadi geumpa teungoh goyang, geumat tanoh lé Saidina Umar. Pam geupèh, "Wahai bumi, belum saatnya engkau bergoyang." Singap tanoh, geubri keumuliaan keu Saidina Umar. Tapi Saidina Umar saboh ujian geubri. Toh, inong Saidina Umar cukup meupèk-pèk. Jadi bak saboh uroe, sidroe aneuk muda iteunak lé inong goe teupeu. "Pane neuwoe, Bang?" "Woe keudè." "Inuat woe keudè?" "Teungak-teungak, teungak-teungak, ka tam puwoe seupôt, dak woe, dak seupôt, puwoe seupôt, dak tasot, dak tasot, dak tasot, dak tasot, puwoe seupôt, seupôt, dak tasot, puwoe, ka troh deungon dak tasot. Seupôt dak tasot, puwoe, ka beujôh lé, bèk dak tasot, dak tasot, bèk ka ubit, dak tasot." Sehingga beudôh aneuk muda nyang meungadu bak Saidina Umar. Trok seupôt idéh lé ureueng inong. Óh trok keudéh bak rumoh Saidina Umar, teunyata Saidina Umar pih tan rèh. Tinggai teunak-teunak lé inong. Droeneuh na teupeu sitimang rakyat rot buet. Alèh keunan-keunan inong janda lam gampông, laju jok breueh keu inong janda. Lalè laju jok nafakah keu inong janda. Gob tali lakoe droeneuh nyang susah, hana muphom pih. Keunoe tan geuwoe, ambil keu puwoe. Aneuk muda nyan ideungoe keu bak budi si Umar leubeh brangkèe. Óh lheueh nyan beudôh gobnyan geuwoe, hana jak peugah bak Saidina Umar. Geubuka pintoe lé Saidina Umar. Hai geudeungoe lé ureueng inong pèk-pèk geubuka pintoe jak woe. Watèe geuteubiet u luwa geukalon na aneuk muda woe rumoh gobnyan. "Oi, hai aneuk muda, tajak bak lôn nyoe." "Nyoe, teuma pakon tawoe?" "Hana Umar, reuncana kujak peugah bak gata lôn idéh lé ureueng inong rot seupôt. Rupajih trok nyoe sama ceurita dua nyoe." Geuseuôt lé Saidina Umar, "Hai aneuk muda, saba, saba beurayeuk that. Bèk sampai gata balah keupada ureueng inong. Tabiat ureueng inong cit ka meunan droe," geukheun lé Saidina Umar. "Ureueng inong nyoe hék, wajar ureueng inong meupèk-pèk," geukheun lé Saidina Umar. "Ureueng inong irah bajèe tanyoe, nyang hakikat ureueng inong hana hak rah bajèe tanyoe. Ureueng inong imagun bu keu tanyoe, nyang hakikat tanyoe bi bu keu ureueng inong, ureueng inong hana wajéb tagun bu tanyoe. Nyang hakikat ureueng inong hana wajéb jaga aneuk tanyoe, tanyoe jaga aneuk keudroe. Tapi ureueng inong ijaga aneuk geutanyoe. Maka meunyoe idéh lé ureueng inong bèk sagai gata balah, rayeuk peujuangan ureueng inong." Nyan neukalon umi dan ayah. Saidina Umar geujaga ureueng inong. Kon nyoe mak. Cukup hék ureueng inong, ureueng agam beda ureueng inong. Ban beungoh geubeudôh éh, dan nyoe kuato bacut, mak seunang ureueng inong. Ban beungoh geubeudôh éh, geumagun. Nyan ureueng inong magun pih teuleubeh ureueng inong jameun beda ngon ureueng inong lawét nyoe. Jameun ureueng inong ban beungoh ka geuwiet ranteng, lheueh geuwiet ranteng geubuka apui. Óh lheueh nyan geuyueb ngon seuruleng til. Nyang apui buhu, hana peureulèe tahu nafah iteubiet rak keu peurak likot hom kon jibu mata. Nyan peujuangan ureueng inong jameun. Teuma lawét nyoe ka canggih, ka mangat bacut hana that hék. Adak geubeudôh poh 7 hanjeuet keu mudarat, pakon? Bu tinggai boh breueh lam plôk ilok cok, kana kosmos. Óh lheueh nyan iteubiet yok ma. Utakot war biok keudua maju lom iteubiet yok yah. Ngat lam ngat na sama yok ma ngon yok yah. Óh lheueh nyan jameun ureueng inong bak geupéh asam ngon batèe umpéh. Siuroe lhèe ka geupéh, nyan teumpat uroe lagèe uroe meunoe ngon dungkiek iteubiet. Ie reuôh itreun meutamah keunan lam asam. Ie geutiek ipo meujan lam asam. Maka jih ureueng inong jameun hana tumbon-tumbon badan, langsing cukup lagak-lagak. Beulèe geutiek hana payah cukup putôh keudroe. Batèe geupéh, batèe umpéh. Ureueng inong lawét nyoe teungoh SMA beulèe geutiek lagèe umpung mirik. Pakon? Sabab hana lé péh batèe umpéh. Maka jih watèe geukheun lé Teungku Imum Pak Geuchik, pakon lé dan neujak Banda Aceh, han rôh neupajoh bu sigoe-goe Banda Aceh. Geusoe di Pak Geuchik alah hai Teungku Imum kon meunan. Lôn na ubena ka kuah sangkeueng kurasai Banda Aceh, hana lagée mai dara lôn peugah. Teuma kiban mai dara lôn peugah kuah sangkeueng mangat that nyoe, cukup mangat, ndeuk masam klak ujoe. Ai kiban han klak laku deungon péh keunan laju. Nyoe kan buku naga. Maka jih ureuëng jameun neukalon geumeukawen hana pacar-pacaran, teutapi geumeuudeb lam rumoh tangga kareuna ureuëng inong rayeuk peujuangan keu lakoe, lam rumoh tangga geumeuudeb trok bak aneuk cucoe hana teucre. Pakon uroe nyoe saboh dua aneuk ureuëng inong ka jeuet keu janda, hana lé peujuangan lam rumoh tangga, kasih sayang hana lé erat, maséng-maséng ka na lé ngon HP. Keu nyoe, nyan neukalon, maka jih peujuangan ureuëng inong brat, geumasak bu lé. Óh lheueh nyan geutagun kuah, óh lheueh tagun kuah jaga aneuk geuseumanoe, lheueh geuseumanoe aneuk geupeusôk bajée, lheueh geupeusôk bajée geupaak bu aneuk, geubeudôh geuentak aneuk sikula, jaga ayah, lheueh jaga ayah geuboh bu yah geuwoe gobnyan, lheueh geuboh bu yah peugöt ié kupi, lheueh peugöt ié kupi yah, óh lheueh nyan beudôh yah duek luwa ma rhah pingan. Lheueh rhah pingan geutamong yah peusôk bajée keureuja, beudôh yah jak keureuja, beudôh ma seumurah pingan, lheueh rhah pingan rhah bajée yah, nyan bajée yah pih geutah leubeh bak aneuk miet. Ié aneuk miet isôk bajée geutah bak kéh mantong, ié yah geutah bak thong luweue rumput. Upah wan. Óh lheueh geurhah bajée yah geuwoe geupeusie eungkot, lheueh geupeusie eungkot geutagun eungkot, poh 12 ka iwoe aneuk sikula. Iwoe aneuk sikula geubi bu aneuk geurhah pingan, ibeudôh aneuk jak éh, ingat aneuk jaga ayah nyang pih susah. Woe yah lom, tagun bu keu yah. Pajan ureuëng inong geuteumé piôh hék, hana geuteumé piôh hék. Poh 3 ingat yah jaga aneuk, hana geuteumé piôh hék ureuëng inong, maka jih jasa ureuëng inong rayeuk meuseuôt bela droen. Rayeuk. Maka jih ureuëng agam bék poh-poh ureuëng inong. Bék beubiôk pram lé, beubiôk pram lé. Amoe. Lagée lôn peugah meunoe, meunyoe hana ureuëng inong keumieng pulak teuma. Ka amoe, buka ngieng keunoe lé lom. Ka, mi dan ayah ureuëng chik ureuëng tuan nyang Allah peumulia. Oh, ka trok. Ha, ureuëng inong geupeuék deurajat lé Nabi. Maka jih nyoe lôn bi iéleumé keu bacut ureuëng inong, hai, ureuëng inong bacut teuk beuh. Ureuëng inong geupeugah lé Nabi cukup mudah tamong syeuruga. Neupeubuet ngon peugah, nyan hana neubuet ngon peugah. Neupeubuet. Peuet boh peukara ureuëng inong tamong syeuruga geupeugah lé Nabi. Nyang peurtama, ureuëng inong bagaih tamong syeuruga geupeugah lé Nabi. Lam hadis, "Al-mar'atu idza shallat khamsaha." Apabila ureuëng inong nyan item seumbahyang siuroe simalam limong boh watée, keumudian wa shamat syahraha, item puasa bak buleuen Ramadhan, wa ata'at zaujaha, wa hafizat farjaha, item peulihara keuhormatan, wa ata'at zaujaha, item taat keu lakoe, tadkhulul jannah min ayyi babin sya'at, maka aneuk inong nyan akan tamong dalam syeuruga Allah rot pintoe toh jigalak lé jih. Nyang peurtama lôn urai. Nyang peurtama, yaitu, peue kheun, salat khamsaha, tem seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Lam sibuleuen 30 uroe, lam 30 uroe ureuëng inong na masa halangan tujoh, tinggai seumbahyang 23 uroe. Ureuëng agam, sibuleuen 30 uroe, siuroe simalam limong boh watée, sibuleuen 30 uroe, lam 30 uroe man 30 uroe wajéb seumbahyang. Keucuali ureuëng agam jibidah rab punggong. Apa halangan-halangan tu? Neupeugah lam kitab I'anatut Talibin, maka sempurna seumayang sirandong, hana mampu dong duek, hana mampu duek éh, hana mampu éh berbaring, hana mampu berbaring, isyarah ngon mata. Meunyoe seumbahyang hana mampu lé taisyarah ngon mata, ka sakét, ka lumpuh, taisyarah ngon até. Ureuëng agam, meunyoe hana mampu lé isyarah ngon até, boh uruek sipak yura uruek peudeb lam tali seumayang. Hana arti, hana ceurita tinggai seumayang. Meunan ureuëng inong. Nyang keudua, puasa bak buleuen Ramadhan. Ureuëng inong puasa sibuleuen 30 uroe, lam 30 uroe 7 uroe tinggai, 27 puasa, walaupun wajéb qada. Ureuëng agam 30, man 30 uroe wajéb puasa. Meunan ureuëng inong. Nyang keulhèe ngon nyang keupeuet paleng hék bak ureuëng inong. Nyang keupeuet, peulihara keuhormatan. Lé ureuëng inong hana lé peulihara keuhormatan. Aurat. Uroe nyoe geutanyoe adèe ija biasa ureuëng inong. Adèe ija keunan pakèk peue kheun, bajèe daster, daster siteungoh tiang. Nyoe watèe adèe ija. Nyang eu pike lom watèe cok ija. Man daster oh noe, geucok ija pakri. Rubah honda-honda gob. Oh, hai kalon, ka deuh. Ka kalon ju sigoe teupeu. Kamoe, bèk mawöt gob gara-gara tanyoe ureueng inong. Alah teupeu i rumoh droe api. I rumoh droe keuh, i rumoh gob sicak meunan. Maka jaga keuhormatan. Uroe nyoe tanyoe ngon ureueng ka eungkôt, "Bang, padum eungkôt, Bang, meunoh sikilo? Bang, dentis padum sikilo?" Dentis lhèe limong, kak nyoe eungkôt teungoh ma, 30 sikilo. Meuteumé cukèh bak kieng ureueng ka eungkôt. Nyan deumi kureueng 5000 ya. Maka tanyoe jaga keuhormatan mi dan ayah. Kiban ngon lakoe, na lakoe ngon hana lakoe sama. Bèk ladôm ureueng inong watèe na lakoe cukôp murah, watèe geuteubiet u luwa cukôp lagak. Aneuk ka limong hi gadih keudéh. Teuba geuteubiet u peukan. Meunyoe i rumoh, mutah meukawa. Muwot-wot, muwot-wot, bajèe-bajèe Megawati PDI Perjuangan. Ikalon lé lakoe benteng rot seupôt leumah. Ubé raya benteng mak nyoe. Oh hai kalon inong, oh hai kalon jok Megawati. Daster buka geuti. Siengkot daster nyan, won bu daster nyan, ngon lakoe daster nyan. Ikheun lé lakoe, "Adék, nai tamong meuruwa lam kama." Pane meuruwa kon bèe inong bèe eungkong. Maka jih tanyoe ureueng inong beugöt lam rumoh. Taát keu lakoe, jaga keuhormatan. Watèe woe lakoe beulagak, beumeusaneut, beumangat bèe. Bèk bèe geutik meuninggai lakoe. Bèe nafah, bèe naga. Ureueng agam meunan cit. Geubloe parfum, baru ka han meuhai parfum laundry. Ka han meuhai that parfum laundry geubloe keu ureueng inong. Nyan ureueng inong pih teupeue parfum laundry, bèk geukheun ié tèh, geujak jép meuninggai. Habéh keu di parfum laundry ié tèh bak kuneng. Geupeubuet parfum laundry ngon mangat bèe bacut. Bèk tèh bèe meuruwa pih salah ureueng inong. Ata lakoe pike skincare jih ngon PJS. Maka jaga keuhormatan mak, beutari-tari mak bak lakoe beuh. Pokok jih lakoe tèh woe beutergoda. Maka pakon teujadi seulingkuh? Tanyoe tapeumeurah droe i rumoh. Tanyoe tapeumeurah droe i rumoh. Lakoe tèh kalon gob tari-tari deh. Watèe woe u rumoh yo-yo han. Ikalon ureueng inong teuingat keu nidorong. Oh, lagèe Indomie maté kompor. Keuting kon tupat han. Maka beulagak. Oh, nyan nyang keupeuet mak. Apa dah? Bacut teuk nyang keupeuet, taát keu suami. Dubna taát keu suami, neupeugah lam kitab Yawaqit Jawahir. Mungken ureueng nyan ka lheueh pernah neubeuet lôn ulang cit. Sidroe ureueng inong geujak meungadu bak Rasul, "Ya Rasul, lôn ya Rasul na trok sidroe ureueng agam. Ureueng agam nyan jak lamar lôn ya Rasul. Maka uroe nyoe lôn mita ileumèe bak droe Rasul. Óh na keuwajéban ureueng inong keu lakoe ya Rasul? Óh na bataih taát kamoe ureueng inong keu lakoe ya Rasul? Meunyoe mampu lôn lakukan akan lôn meukawen ngon ureueng agam nyan. Meunyoe hana mampu han lôn meukawen ya Rasul." Geukheun lé Nabi, "Hai ureueng inong, keuwajéban taát ureueng inong keu lakoe, seuandai jih bak idong lakoe nyan teubiet nanoh, ataupun peundapat laén, seuandai jih bak pinyueng lakoe nyan iteubiet susu kental." Na turi susu kental lam pinyueng. Ha. Keumudian beudôh ureueng inong icilok silang lam pinyueng suami. Óh lheueh nyan geucilok silang lam pinyueng lakoe dipuem. Nyan dungkiek nyang dipuem lé jih lam pinyueng lakoe nyan gohlom sempurna taát jih keu lakoe. Meunan Rasul, nyoe neukheun lé Nabi, seuhingga dalam riwayat geupeugah, ureueng inong nyan sampoe maté hana geumeukawen. Pakon? Takot hana mampu geukhadam suami. Geupeugah lom lé Nabi lam riwayat laén, seuandai jih geupeugah lé Nabi, na debu bak kaki lakoe, isampôh lé ureueng inong ngon muka, maka gohlom sempurna taát ureueng inong nyan keu lakoe. Nyan dum brat. Sehingga lôn cerita saboh kisah. Óh na kadar taát ureueng inong keu suami. Saboh ceurita sidroe ureueng inong durhaka ngon lakoe. Jadi jameun, ini ngon mabiu saboh kisah tu nyoe na leubeh. Jameun mi dan ayah, na sidroe ureueng inong ka treb geukeuluwarga. Seumeuntara ka treb geukeuluwarga hana cit geubri keuturonan oleh Allah. Sehingga geujak meukaôi-kaôi, geujak meuubat-meuubat, geujak bak dukon nyoe hana puléh, geujak bak dukon jéh hana puléh. Lé dukon jéh pun jipeugah, "Uman hana keuturonan lom, gohlom." Na peureunah lôn deungoe kan geupeugah, meunyoe tanyoe hana keuturonan geupajoh boh kurma putéh. Lakoe lôn boh sawét geuhambong hana cit keuturonan lom. Oh, hana, hana. Tapi na cit ureueng peugah, geupajoh boh nyoe peue kheun, boh pineung nyan. Lakoe lôn pineung-pineung ruek geupajoh hana cit keuturonan. Hana, hana. Oh, meunyoe meunan kan, tajak bak teungku jéh. Han, tajak keunan bak teungku nyan, neupeugah droe hana keuturonan. Biasa ureueng meuubat bak gobnyan le mujarab. Beudôh gobnyan mupakat ngon linto jak lah bak teungku nyan. Trok keunan bak teungku, Teungku Umar nyan geupeugah bak Teungku Umar, Teungku Umar inoe? Hana. Trok keunan bak Teungku Umar geupeugah, "Teungku Umar, kamoe Teungku Umar ka treb hana keuturonan, ka 8 thon kamoe meukeuluwarga hana geubri keuturonan, ya Allah. Maka uroe nyoe, wahai Teungku Umar, lôn jak ikhtiyeue bak droe, seumoga neumeulakée bak Allah beugeubri keuturonan keu lôn." Gét, geukheun lé Teungku Umar, "Sijak keunoe lôn kalon peue na keundala bak badan gata." Geucok ija reudak lé Teungku Umar geupeuduek bak pruet. "Oh, nyoe gata nyoe peutheun lé gob, na meucewek-cewek jameun nyoe." "Nyoe Teungku Umar, na meujanji-janji nyoe." "Nyoe gata ka ipeutheun lé gob." Teungku Umar nyan pih tampu peugah. "Nyoe ka ipeutheun lé gob, gata sampoe treb hana keuturonan. Teuma uroe nyoe ka tajak bak lôn, lôn bri ubat. Jak beutoe keunoe, beutoe keunoe." Neupeuéh lah ikeue Teungku Umar, geucok reudak, óh lheueh nyan geumat bak pruet. Ci bèk lé siat phon lôn, hei sahabat. Gata jén timu, jén barat, jén seulatan, ho gata meusigra keunoe meusapat. Ho gata nyang na di Geurutèe meusigoe meuteuntèe siat ba haba. Nyoe pat na pasien hana keuturonan. Siburék-burék pucôk na buék awan mega. Taék u langét kupeugandong dan tron bumoe kuboh cinta. Nyan patéh haba gurèe kutreun ngon kèe. Geukheun lé Teungku Umar, "Nyoe insya Allah, lhèe goe malam Jumat tamanoe ngon ié beungoh mawö, langsong gata na keuturonan keumba." Beudôh gobnyan manoe watèe 7 malam manoe keu lhèe. Nyan duek yakin keu Teungku Umar. 7 malam geumanoe ngon ié beungoh mawö. Abéh beungoh-beungoh mawö lam gampông tan cit keuturonan. Seuhingga bak saboh malam, watèe beuliau lheueh neubeuet Yasin, watèe lheueh neubeuet Yasin, teuingat lam dada geuh, "Ya Allah, uroe nyoe lôn umu ka 40, ya Allah. Rakan-rakan nyang seubaya ngon lôn, ya Allah, ka bèk na keuturonan mandum limong tujoh boh sapoe. Lôn gohlom neubri keuturonan, ya Allah. 40 umu lôn uroe nyoe karab tamong masa menopause, ya Allah. Lôn takot, ya Allah, tuha lôn hana soe peutimang. Takot lôn, ya Allah, maté lôn hana soe meudoa, ya Allah. Uroe nyoe lôn ka putôh asa bak lôn meuubat, ya Allah. Lôn meulakèe bak Droe, ya Allah, beureukat Yasin malam Jumat, ya Allah. Lôn lakèe bak Droe, neubri keu lôn saboh keuturonan lazem ateueh lôn, ya Allah, maté 7 malam." Na kalon ka ureueng jameun. Beugeubri saboh keuturonan lazem ateueh nyan maté 7 malam. Hana treb geuh nyan meuna teuh. Ka idong. Oh, watèe ka idong ka seunang. Ka seunang ka meungandong lah. Lakoe ka seunang, ureueng inong ka seunang. Oh, lheueh nyan hana treb, hana treb geunap umu 9 buleuen, lahé aneuk manyak nyan. Watèe lahé aneuk manyak nyan watèe nyan, sehingga lahé dalam keuadaan normal. Watèe lheueh lahé aneuk manyak nyan, geumé lah. Peue kheun, watèe lheueh lahé aneuk manyak nyan, rayeuk, rayeuk, rayeuk dan rayeuk bacut-bacut. Watèe rayeuk bacut-bacut, bacut-bacut rayeuk aneuk manyak nyan. Keumudian lé ureueng inong meunoe ka susah, pakon teuingat keu kaôi, sabab meunyoe na saboh keuturonan, lazem ateueh nyan maté 7 malam. Sehingga ikalon lé lakoe inong ka susah. Ikheun lé lakoe, "Hao gata mai, Pakon lé gata susah that lôn kalon? Jameun gata susah hana harta, uroe nyoe tanyoe ka na harta. Jameun susah hana rumoh, uroe nyoe ka na rumoh. Jameun susah hana moto, uroe nyoe ka ék lôn droe moto. Jameun gata susah hana aneuk, uroe nyoe ka na aneuk, peue susah lom? Geuseuôt lé ureueng inong, "Droen mangat neuh." "Hai pane lôn mantong mangat, ka mandua mangat jameun. Pakon gobah lôn mantong mangat, pakon susah jipeugah?" "Na teuingat droen bang, pakon? Watèe tanyoe jak meuubat bak Teungku Uma jameun, keunan. Ha, habéh péng-péng teutan puléh keu nyoe, hana keuturonan keu nyoe. Nyoe, teuma nyoe ka na geubri lé Allah. Lôn bak saboh malam hai cut bang. Pakon? Na teuingat droen watèe lôn beuet Yasin malam nyan. Na bak malam nyan hai cut bang roh lôn meulakèe bak Allah." "Peue ka lakèe man?" "Ya Allah, neubri keu lôn saboh keuturonan ya Allah, lazem beutôi lôn maté 7 malam." Oh, man ka oi. Gawat that ka oi goe ka. Antai-antai goe kon ka oi. Meungkui mung ka trép jih, meungkui mung cit tantong kon ka oi lagèe nyan. Abi kok trép bak geutantai mung hantong kon ka oi lé ka, lagèe ka oi ka maté 7 malam. Man hom keu ka hék dan mubat-mubat ka keu roh lôn kheun meunan. Iban cara manoe, hana cara sôk bajèe ju. Ka tajak keudeh bak abi. Jok saka. "Waalaikumsalam," geubuka lé abi. "Pakon, peue na acara ban beungoh?" "Hana abi, na peue meutanyong bak abi." "Pakon?" "Abi, kamoe jameun hana geubri keuturonan ya Allah, nyoe kan ka na." "Alhamdulillah ka na abi, teuma peue na masalah?" "Jadi lagèe nyoe abi, kamoe jameun hék mubat-mubat abi hana geubri keuturonan lé Allah. Uroe nyoe ka geubri abi, na lôn meuhajat jameun abi." "Peue hajat?" "Roh lôn meulakèe abi, sabab lôn ka putôh asa hana geubri keuturonan. Roh lôn lakèe bak Allah, ya Allah, neubri keu lôn ya Allah saboh keuturonan ya Allah, lazem beutôi lôn maté 7 malam." Oh, man nyan ka oi brat kheun lé abi. Meulôn mantong kheun ka oi lagèe nyan. Oh, ka abi ka roh meulakèe. Angkeu malam nyoe kamoe jak bak droen abi. Kadang na soe-soe kitab jameun nyang na kiah-kiah abi. Hana bak kiah nyan ka oi gura. Ai na kitab-kitab jameun abi na keuringanan, hana ringan. Teuma bak lapék kitab jameun hana abi. Kitab jameun sama jih ngon ata uroe nyoe nyang ka oi hana keuringanan. Teuma abi kiban na jalan keuluar. Jalan keuluar hana nyang ka oi. Kiban cit keuluar jalan nyang na. Kiban abi, tajak aju keudeh Pasar Aceh, keudeh bak simpang Kungé, trok keudeh tabloe aju silang nyang ubé tanoh miet nyoe tabloe aju 10 meter. Peue? Tabloe aju kamé ju kadang. Beudôh lakoe jak bloe silang mé keunan bak abi. Trok keunan bak abi, seumanoe ureueng inong nyan ceurita puwoe sikah hana lé, kira aju ka tanoh maju. Óh lheueh nyan lheueh seumanoe peukapan ureueng inong nyan, ureueng gampông ka peunoh mandum jak kalon. Óh lheueh kueh uruek, lheueh kueh uruek peukapan ureueng inong, lheueh peukapan tanom lah ureueng inong nyan peugah ka oi 7 uroe 7 malam. Seuhingga lheueh geupeutreun ureueng inong nyan, geukheun lé abi, "Ho lakoe, na lôn abi, gata treun siat u miyueb, tatreun siat lam kuburan, tanyong bak ureueng inong peue teuma na peusan." Geubeudôh lakoe geutreun. Tanyong lé ureueng inong, "Bang, na sayang bang keu lôn mantong? Na galak bang keu lôn? Dan bang na meurasa beungéh, na meurasa glak keu lôn?" "Adoe, adinda sayang, bèk takheun glak, meugalak gadôh abéh. Cukôp sayang keu lôn." "Angkeuh meunan neusayang keu lôn bang, aneuk neujaga beugöt. Teukeudi maté lôn hana lôn woe lé bang, na soe meudoa keu lôn. Neujaga beugöt aneuk, neubri keu aneuk peue nyang neupajoh, bèk neupoh-poh aneuk, neujok peundidikan agama." "Göt," kheun lé lakoe. "Teuma peue tapeugah lom? Nyang paleng brat lôn peusan bak droen bang, eunteuk lheueh geutanom lôn bang, droen neuduek bak ulèe kubu neujaga silang bang boh. Sabab neutan neujaga lewat leumoi gilho maté keu yub bang." Ka lakoe payah jaga silang 7 uroe 7 malam. Jaga silang bèk maté inong yub. Hai peuék silang watèe. Jaga bèk gilho lé leumoi. Sehingga berlalulah malam demi malam, malam demi malam, malam demi malam, sampai trok 7 malam. Bak saboh malam lôn peugah ceurita. Geubuka keujadian ajaéb lé Allah. Neubuka rahsia bak ureueng inong nyan lé Allah. Nyang peurtama bak malam nyan, neubuka rahsia teuhah pintoe kubu blah neuen. Watèe teuhah pintoe kubu blah neuen, neukalon lé ureueng inong bunoe, sidroe ureueng inong duduek dalam istana raya, keumudian dipot lé bidadari, dipot, dipot, keumudian dikeue cukup le makanan-makanan. Kemudian, hana treb lheueh nyan teupeugah rab Lahwiyah, nyang pintoe kubu rab Lahwiyah. Watée geukalon lé gobnyan sidroe ureuëng inong teuduek lam rimba raya, idong kleueng ateueh ulée, iklok, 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 iklok ulée. Kemudian, seupôt gulap gulita. Geutanyong lé ureuëng inong bunoe, "Wahai ahli kubu, pakon droen lôn kalon teuduek lam istana?" Geutanyong rab blah nyan. Kemudian jipot lé bidadari, kemudian boh kayée peunoh dikeue hidangan. Geuseuôt lé ureuëng inong nyan, "Wahai ahli donya, lôn jameun masa udeb lam donya, lôn seumbahyang siuroe simalam limong boh watée, lôn puasa bak buleuen Ramadhan, lôn seumbahyang, kemudian nyang leubeh bak nyan, lôn taát keu suami lôn, hana lôn puasa Senin Kamis meunyoe suami lôn hawa masakan lôn. Kemudian lôn taát seupeunoh jih keu suami, hantom peureunah lôn dot suami, hantom peureunah lôn caci maki suami, hantom peureunah lôn peuteubiet su nyang sakét até suami. Maka nyoe keuh balasan Allah keu lôn uroe nyoe." Kemudian geutanyong bak deh, "Wahai ahli kubu, pakon droen seupôt that, pakon droen iklok lé kleueng, pakon droen tinggai lam rimba?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Wahai ahli donya, lôn masa udeb lam donya, lôn sibok cola calon lôn beuratéb, sibok cola calon lôn seumbahyang, lôn puasa sunat Senin Kamis, sibok lôn puasa, sibok lôn ibadat. Seumeuntara linto lôn hana lôn peureumeun. Nyang pada dasarnya adalah keuwajiban lôn taát keu linto lôn. Lôn caci linto lôn, lôn kheun keu linto lôn, sehingga linto lôn teupéh até. Kadang meuminggu hana geuwoe rumoh, kadang lhée uroe hana geuwoe rumoh. Gara-gara eungkot hana geupuwoe lôn dot, gara-gara eungkot teulat geupuwoe lôn kheun. Teulah lôn meukawen ngon droen, lôn meukawen ngon ureuëng agam laén hana lagée nyoe udeb. Hingga uroe nyoe, nyoe keuh balasan lôn daripada Allah." Sehingga lalu 7 uroe 7 malam, ureuëng gampông ka meupreh-preh, meupreh-preh. Kueh kubu jok ureuëng inong nyan. Ureuëng gampông sibok mandum. Na nyang tanyong preh, preh mandum nyang macam-macam. Ada ureuëng na tanyong, "Hai, hoi, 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 lam kubu na peugöt pameran." Peue pameran lam kubu? Macam-macam ureuëng tanyong. Na nyang tanyong, "Hoi, hoi, lam kubu na meukat bungong." Pike lam kubu lhée peue. Keumudian geucok ureuëng inong nyan geuba u rumoh sakét. Trok u rumoh sakét, lheueh geuimpôh tiga ureuëng inong nyan. Keumudian geuceuritalah keujadian nyan. Sidroe ureuëng inong nyang taát ibadah masa lam donya, teutapi pernah menyakiti até suami, pernah peuteubiet su nyang sakét até suami, pernah takheun bak suami, "Hana seunang lôn udeb ngon droen, adak hana lôn meukawen ngon droen, mungken udeb lôn akan bahagia." Teupéh até suami, maka ureuëng nyan lôn kalon dalam kubu lôn geuklok bak ulée lé kleueng. Keumudian lôn kalon rab blah nyan, sidroe ureuëng inong teuduek lam istana, dipot lé bidadari, ikeue le that makanan. Maka lôn tanyong bak ureuëng inong nyan, geupeugah, ureuëng inong nyan cuma ibadah nyang wajéb keu Allah, nyang laén jih adalah geutaát keupada suami hingga geubalas keubaikan oleh Allah. Maka mi dan ayah uncik lôn tuan nyang Allah peumulia, ureuëng inong peuet boh peukara nyoe geupeubuet, bila mampu geulaksanakan, seumbahyang lôn yakin ureuëng droen na, puasa lôn yakin ureuëng droen na, nyang keudua mak, lheueh acara nyoe mulai singoh, bék lé mak neubuka-buka aurat beuh, neubuka aurat ikeue lakoe mantong. Ureuëng inong sineuk leumah ôk mantong, 70 ribée thon lam neuraka geutot lé Allah. Ureuëng inong nyang kheun keu lakoe, singoh neupeugah lam kitab Jawakit Jawahir, geukoh lidah, geugantung bak lidah, geuplè timah ju lam babah hingga teubiet keudeh rot punggong, nyan lam neuraka singoh. Maka ureuëng inong meunyoe ék geujaga droe geuh, geuék jaga hareuta droe, ék geujaga hareuta lakoe, nyang keupeuet geutem taát keu lakoe, bék bantah-bantah lakoe. Ateueh nama hana iyue bak brok, bék neubantah, walaupun iyue cok ié, iyue urot badan, iyue cungke cungkam, bék na rasa luwat keu lakoe. Insya Allah, ureuëng droen singoh akan tamong pintoe tah mantong neugalak. Neukheun bak Allah, "Ya Allah, lôn tamong bak pintoe nyoe," silahkan gata taát keu lakoe. "Ya Allah, lôn tamong bak pintoe jéh," silahkan gata taát keu lakoe. Nyan keuh peuet boh peukara ureuëng inong akan mudah tamong lam syeuruga. Mak meutuwah, ayah yang berbahagia, maka mandum tadapat nyan tajok bak peundidikan agama. Ya agam, ureuëng inong yue jak beuet sigoe minggu sigoe. Ureuëng agam pun beuna beuet sigoe minggu sigoe watée malam. Aneuk muda pun beuna beuet, ya, sigoe minggu sigoe watée malam. Oh, nyang mantong na aneuk-aneuk mantong ubit, mak meutuwah ayah nyang berbahagia, bèk sampai singoh rayeuk aneuk nyan durhaka keupada geutanyoe, lagèe ka keujadian uroe nyoe di Aceh Tengah. Tacok aneuk, tajok bak pendidikan agama. Cok aneuk, intat u Laditi. Cok aneuk, intat u Latik. Cok aneuk, neuba sajan lôn jeuet cit keudeh u Dayah Darul Aman Lubuk Sukon. Mangat aneuk droeneuh rayeuk singoh meuakhlak. Aneuk droen rayeuk singoh ituri droen, iteupeue meudoa keu droen, bèk sampai rayeuk jidurhaka keu droen. Uroe nyoe bèk na lé lam pikeran geutanyoe mak, aneuk miet beuet hana masa depan. Uroe nyoe mantong na ureueng ladôm lam pikeran teuh, aneuk miet beuet hana masa depan. Ka jeuet boh pikeran jameun nyan. Hana uroe nyoe aneuk miet beuet nyang hana masa depan. Sikalon siat teuh teungku nyang deuk. Teuh teungku uroe nyoe nyang deuk, nyang maté deuk. Teuh teungku uroe nyoe nyang meugreuhoh-greuhoh. Hana mak. Mandum teungku uroe nyoe na masa depan. Alangkah leubeh gèt sikula na, beuet pih na. Teukeudi jeuet keupada jih keupada bupati, bupati nyang taat keu Allah, bupati nyang seujahteura rakyat. Kamoe mak, jok aneuk bak pendidikan agama. Tanyoe uroe nyoe hana meunyeusal, pajan meunyeusal, watèe tatôp mata tawoe bak Allah, barô meunyeusal, hana soe kirém doa tanyoe lam kubu geupoh lé Allah, geupoh lé malaikat. Ka jeuet boh pikeran uroe nyoe. Bèk na lé lam ulèe tanyoe. Nyoe meunyoe tajok aneuk lam dayah, 3 thôn lam dayah, 6 thôn lam dayah, watèe woe keureuja bangunan, watèe woe meukat nyoe, watèe woe ka nyoe, watèe woe ka jih, meupèng tan, meungon kawén tan jeulamé. Kamoe mak ka jeuet boh pikeran nyan, hana lé pikeran nyan jameun nyoe jameun ka canggih. Meunyoe nyan neupeugah aneuk miet beuet hana masa depan, hana deungoe haba lôn malam nyoe. Lôn S2 mak. SD, SMP pula hana leubeh. S2 teungku malam nyoe. Nyan neupeugah masa depan, ka han deungoe. Ubé ka kujak, insya Allah, keunan rayeuk masa depan simalam 3 juta. Ma malam nyoe, nyoe lé padub beutôi dah kalon. Meunyoe hana masa depan, han trok 3 juta simalam. Meugaji awak nyoe tan 1 juta simalam. Nyoe kan teukabô peugah. At-takabur alam takabir seudeukah. Teukabô di ateueh awak teukabô nyoe seudeukah. Teuma inoe padub, hai nyoe kon gupong peugah. Kon kulakèe kupeuingat bèk tuwoe. Ilôn ata na pih jeuet, hana pih han jeuet. Ata nyang peureulèe peugah kon nyan mak. Punca haba lôn tuan mak, pajan geutanyoe meunyeusal, dikala tatôp mata tawoe bak Allah, barô teurasa geutanyoe, aneuk nyang takeubah, aneuk nyan hana jeuet keu manfaat, teutapi meunyoe na tajok peundidikan agama, aneuk nyang takeubah mak, dikala sakét geutanyoe, mata ka meubalek u ateueh, lidah ka meutaleueng u dalam. Iwoe aneuk ikheun bak geutanyoe, "Mak, droen rayeuk that jasa keu lôn jameun, mak. Lôn kalon uroe nyoe mak mata droen ka sayu, sang-sang droen ka sakratul maut keuneuk woe bak Allah. Mak, lôn meudoa, mak, droen mak uroe nyoe beujeuet keupada ureueng nyang seulamat iman, mak, beujeuet keupada ureueng nyang su'ul khatimah, mak. Lôn zan keu droen, mak, bèk maté droen, mak, bèk neutôp mata droen, mak, deungon kalimah seulaén kalimah la ilaha illallah." Isah lé aneuk bak pinyueng geutanyoe, ka seubut lé geutanyoe. La ilaha illallah. Cukup bahagia mak maté tawoe bak Allah ngon kalimah la ilaha bu aneuk. Iseumanoe ngon leumah leumbut lé aneuk. Gob seumanoe mak hana seuleumbut aneuk seumanoe. Iseumanoe lé aneuk ingat, ya Allah. Manyak lôn jameun geugeusuk bak punggong geurah ék lôn ngon leumbut. Uroe nyoe gobnyan hana lé. Tuboh nyoe nyang jaga lôn jameun, lam pruet nyoe lôn éh jameun. Igeusuk tanyoe ngon leumbut mak meutuah. Igeusuk geutanyoe ngon leumbut, ipeusuci geutanyoe ngon leumbut mak. Meunyoe gob seumanoe geutanyoe mak seuleumbut-leumbut gob hana batén kasih sayang. Tapi seujahat-jahat aneuk geutanyoe teutap geuikat kasih sayang lé Allah. Igeusuk bak pruet geutanyoe mak watèe jipeugléh najih geutanyoe. Ipeuduek geutanyoe itigon bak pruet deungon leumbut mangat iteubiet. Tapi meunyoe gob cuba tabayangkan kadang kiban-kiban itigon pruet tanyoe watèe seumanoe. Ipeuseumanoe geutanyoe ngon leumbut mak, ipeukapan geutanyoe. Lheueh ipeukapan imè bak teumpat seumayang, iseumayang nyan. Lheueh seumayang imeulakèe doa lé aneuk cukup bahagia mak. Roh daripada jasad geudong bak ulèe geukalon, ya Allah, bahagia lôn uroe nyoe aneuk lôn lam dayah. Iseumiyueb lé jih, iseumayang lé jih, iazan bak kubu lé jih, italkin lé jih, dumpeue lé jih. Óh lheueh nyan imeudoa lé aneuk nyang saleh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, Po teuh Rabbi, ya Ilahi, Po teuh Allah, neupeuamphon dosa kamoe, ya Allah, dosa jaroe, dosa gaki, dosa bibi, dosa mata, dosa até nyang teusembunyi, neupeuamphon, ya Rabbi, banmandum dosa anggota. Ya Allah, neubi deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi, ya Allah. Neubi, ya Allah, beuamphon dosa ureuëng syik kamoe, ya Allah. Bila ureuëng syik kamoe hana lé ka neuwoe bak Allah, ya Allah, neubri pahala kamoe khanduri maulid nyoe, ya Allah, neupeutreun lam kubu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, meunyoe ureuëng syik kamoe teungoh neuazeueb, neupeujeuôh azeueb ureuëng syik kamoe, ya Allah. Meunyoe kubu ureuëng syik kamoe dalam keuadaan geulab, ya Allah, neupeutreun lampu peuneurang kubu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Meunyoe kubu ureuëng syik kamoe seumpét, neupeuluwah kubu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubi deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi, ya Allah. Neubi beuseujahteura gampông kamoe, ya Allah. Neubi rahmat lam gampông kamoe, ya Allah. Beujeuôh bala gampông kamoe, ya Allah. Beujeuôh bala gampông kamoe, ya Allah. Beujeuôh daripada virus corona. Ya Allah, neubi deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi. Beumudah rezeki kamoe, ya Allah. Beuék kamoe bri keu aneuk yatim dumna. Neubi, ya Allah, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi. Neubi, ya Allah, beuseulamat iman kamoe donya dan akhirat. Beuseulamat iman ureuëng-ureuëng syik kamoe, ya Allah. Beuseulamat iman banmandum gurée kamoe, ya Allah. Beuseulamat iman banmandum syedara kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbun, ya Ilahun, ya Maulana, ya Allah. Neubi deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi, ya Allah, beuteunteram rumoh tangga kamoe, ya Allah. Beuseulamat iman kamoe, ya Allah. Beumudah rezeki rumoh tangga kamoe, ya Allah. Beujeuôh fitnah rumoh tangga kamoe donya dan akhirat. Ya Allah, neuteurimong doa kamoe deungon beureukat, ya Allah. Seulaweuet keupada Rasul Droen, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kabeh. Kabeh. Kabeh, peue kabeh ka jiwoe. Ya, ureuëng tewoe si. Kabeh, cok aneuk droe bèk cok aneuk gob, po lakoe droe bèk baraba lakoe. Maka mi dan ayah ureuëng silôn nyang Allah peumulia, nyoe mantong nyang dapat ulôn sampaikan, jeuem phon ka poh 12 lewat.